Sky Plus, Freeview or Virgin Media. And if you have a TiVo box or Sky Q box, go into settings and use the audio selection option. Any problems? Please contact our viewers hotline. Oedd y Seintiau Newydd ben a sgwyddewch ben y gweddill yng Nghymru tymor diwetha. Mae'n stori wahanol yn Ewrop ar ôl rhewi yng Ngwlad yr Ia wythnos diwetha o sbordd yn ôl heno yn erbyn Víkingur ar ôl colli y cymal cynta o 2 gôl i ddim. Wel, na nhw'n rhewi heno yng Nghoes Oswallt. Yr hael yn gwenu, hyfryd cael croesawu Owain Tudur Jones ato ni hefyd. Braf bod nôl o sbordd yn ôl i'r Seintiau Owain. O'n nhw'n siomedig wythnos diwetha neu Víkingur oedd yn rhy dda? Chydig bach o'r ddau, yn amlwg fydden ni'n gobeithio bod yna ffordd yn ôl. Anodd 2 gôl ar ei hôl i yn amlwg, ond y gôl gynta'n holl bwysig. Sôn am chydig bach o'r ddau, yn amlwg mi fydd y Seintiau Newydd yn siomedig efo'r perfformiad nhw, ddim yn gweld digon o'r bêl, ddim yn cadw'r bêl ddigon da, ond mae yna lot o hynna lawr i'r gwrthwynebwyr. Y ffaith i bod nhw efallai'n well na'r disgwyl. 2 gic yr smotyn oedd hi. Neb eisiau colli, ond hwnna'n codi calon chi rywsut? Os da ni'n chwilio am rhyw fath o bositif, y ffaith nad ydyn nhw wedi sgorio o chwarae rhydd, mae yna'n un peth. Cic o'r smotyn, mi oedd honna, Leo Smith yn anffodus yn methu'r bêl ei hun. A'r dyn yma, Ingerson, hwn oedd y seren, felly dim problem o gwbl o'r smotyn iddo fo. Ond da ni'n gwybod yr ail gic o'r smotyn. Honna oedd y marc cwestiwn mwyaf, hon oedd y siom fwyaf Dylan oherwydd dydy ddim. Mae pas gan ennill y bêl, sbio syndod ar ei wyneb o'n syrthio'r llawr. Mi oedd pawb yn gwybod mae'r ail gôl na'n holl bwysig oherwydd colli y cymal cyntaf o gôl i ddim, dod yn ôl i fama, maen nhw dal reit yn y gêm. Mae hon yn newid pethau. Ie, yn union, bron o bod, gweitha'r perfformiad, gweitha'r canlyniad, bydde colli o gôl i ddim, dwi'n ei gymryd o waniaeth. Oedd y rheolwr Anthony Limbrick yn gandryll yr penderfyniad yna. Digon teg? Yndi, digon teg. Mae gyda fo hawl i fod mor siomedig. Mae o'n gwybod pwysigrwydd y gôl yna. Ond fel ni'n sôn yn gynharach, os gawn nhw'r gôl gyntaf heno, a diolch ots pryd, diolch yn gorfod bod yn gôl gynnar, maen nhw reit nôl yn y gêm. A mae rhaid cymryd mantais o'r gêm gartra. Fel nath Linfield yn ei erbyn nhw yn Gyngres y Pencampwyr chydig wythnosau nôl. Cyffredin iawn o fam oedd Linfield, ond wedyn adra gwahanol stori. Ie, yr ail gymal yn gallu bod mor bwysig. Mae fe'n bwysig i'r Seintiau Newydd heno. Dewch i ni glywed gan y rheolwr Anthony Limbrick yn siarad â Siôn Dafydd yn gynharach. Anthony, 3 changes to your team this evening. Can you talk me through your team selection? Yeah, well, look, we want to get on the front foot here today at home. It was a tough away game. There's no disputing that. They're a very, very good team, but we feel like we need more probably attacking threats in the side, and we think we've done that by the team that we've selected today. I think it's fair to say conceding that second goal felt like a bit of a sucker punch for you guys. Just how big of a challenge is tonight going to be? Yeah, I mean, look, it was definitely a sucker punch when you look at the penalty, which wasn't a penalty. But overall in the game, they were better than us on the night and definitely deserved to win. However, I feel it's going to be a different game at home tonight. We're going to be, like I said, on the front foot. We'll be attacking, and I think 1 goal gets us right back in the tie. And the fact that you are at home, Anthony, you know, we all know the impressive home record you guys have here. Ties like this, is it an advantage being at home in the second tie? Yeah, without a doubt. I mean, we've looked at that, and you look at the Linfield game that we played in the Champions League and the other games that we've had when we've played at home first. I think it's without doubt an advantage here, especially for us when we've played so well at home and the record that we've got over the last few seasons. So yeah, we're very much looking forward to it and feel like we can do something here at home. Anthony, you know, what would you like to see from your players this evening? Yeah, look, listen, the players have exactly what I've seen so far in terms of their commitment, in terms of their work ethic, in terms of them delivering the plan that we've wanted, and just hopefully with a little bit more attacking threat in the game today. And look, they've given everything so far in this European run, and we want to continue that. So they've been absolutely outstanding. So the same again. Anthony, diolch yn fawr. Thank you. Thank you.
Dyna chi slwad Anthony Limbrick. Beth oedd yn ddifur yn y cymal cyntaf, pa modd i'n ddwy i ddim, 10 munud ola, mynd i sôn nhw'n fynd amdani bach mwy, falle bydd y meddylfryd yn newid pan bod dim dewis da chi. Ie, mae cael y cydbwysedd yna yn iawn yn rhywbeth anodd oherwydd os wyt ti'n agor i fyny reit o'r chwiban gyntaf ti'n ildio, wel, mae drosodd cyn i chdi ddechrau bron o bod, felly mae rhaid cael hynna'n gywir, ond mae'r tîm yn fwy ymosodol, da ni'n disgwyl perfformiad fwy ymosodol, ond mae'n chydig bach o ryw contradiction os lici di oherwydd dyn nhw heb ddyfrio'r cae, felly fe hynna'n arafu pethau. Mae rhaid stopio i chwaraewyr nhw yn amlwg, ond os maen nhw'n mynd i gael eu cnoci allan o'r gystadleuaeth, o pam ddim mynd amdani de. Wel ie, yn union, brwydro i'r diwedd na'r gobeith fel ni'n mynd. Beth sy'n taro chi hefyd yr Seintiau Newydd yw, Anthony Limbrick wedi bod yn dysgu yn Ewrop, ond maen nhw'n ildio goliau hwyr nath e ddigwydd haf diwetha, nath e ddigwydd yn Linfield, tor calonis yng Nghynghrair y Pencampwyr. Mae angen stopio hynny'n amlwg. Oes, mae angen stopio hynna, ond o bosib dyna pam oedd y perfformiad chydig bach yn siomedig wrthos dwytha, yn feddyliol. Oedden nhw dros y siom o ildio mor hwyr yn ebyn Linfield mewn gêm ddylia nhw wedi ennill. Ond dyna di rhan o'r gêm. Delio fo pethau siomedig, a fydden ni'n gobeithio mae'r stori wahanol. Da ni wedi gweld thrillers yn Ewrop, yn fama dros y blynyddoedd, lot o goliau, gobeithio union y fath heno yma. Ie, a mae'n ddifur gweld yr ail gymal, bydden nhw wedi dysgu tipyn o'r cymal cyntaf, i dyna teimlad broblem yw. Mae tîm o Wlad yr Iad wedi dysgu digon am y Seintiau hefyd. Ie, dyna di'r gêm, a mae'n wastad yn gêm holl o wahanol pan ti'n chwarae cartra. Mae rhaid stopio chwaraewyr gorau nhw, a mae hynna'n haws deud yna gwneud, oherwydd Ingerson yr ymosodwr gath y ddwy gicor smotyn, mae o'n seren go iawn. Felly, canolbwyntio chydig bach ar hynna, ond hefyd jyst chwarae gêm naturiol eich hunan. Ie, mor agos, ond eto mor bell yw hanes y Seintiau. Hyd yn hyn, ni mor agos i'r gic gynta. Ydyn nhw'n gallu taro nôl yn yr heilwen fan hyn yng Nghroesos Swallt. Wel, dewch chi nôl ato ni, achos mae yna gêm fyw, gêm Ewropeaidd yn fyw o'r S4C pan ddewn ni nôl.
Croeso nôl ato ni, PêL-DROED Ewropeaidd I chi yn fyw ar S4C, ond fel y gwelwch chi, mae'n dalcen caled i'r Seintiau Newydd. Fe gollon nhw wythnos diwetha yng Ngwlad yr Ia yn erbyn Vikingur, 2 gic o'r smotyn. Felly dyna'r her, mae angen taro nôl. Owain Tudur Jones sy'n cadw cwmni I fi. Yn amlwg maen nhw'n gallu taro nôl. Ydyn nhw'n mynd I taro nôl, falle o'r cwestiwn gorau? Wel, ti'n gwybod beth, rhan fwyaf o bobl nath wylio'r gêm wythnos dwytha, dyn nhw ddim yn meddwl bod o'n bosib, ond mae gen I deimlad fydd hi'n perfformio'n holl o wahanol gan y Seintiau. Gobeithio bod chdi ddim o'n bris I gyrraedd adre, herwydd dwi'n gweld y Seintiau'n ennill hon o 2 gol, a da ni'n mynd I amser ychwanegol. Wel, Seintiau fynd drwodd yn y diwedd. Na ni, mae wedi proffwydo. Nawn ni'n cwyno am hynny, bydd y Seintiau Newydd ddim yn cwyno am hynny. Wrth ni aros I ôl y ddau dîm yn camu i'r cae. Mae'n osod hyfryd fan hyn yng Nghroes Oswaith. Newyddion o'r byd PêL-DROED gyda llaw yn y munudau diwetha. Aaron Ramsey, dyna'r penawdau. Mae gytundeb gyda Juventus wedi dod I ben, y chwaraewr a'r clwb yn dod I gytundeb gyda hynny. Felly, ble fydd e'n mynd tymor nesaf geith ymuno a chryw Sgorio. Mae'n groeso cynnes na fe fan hyn. Geith ddod i'r pwynt sylwebu. Yn disgwyl ar ni heno yn y pwynt sylwebu. Dim Aaron Ramsey, cyn ymysodwr Cymru, Malcolm Allen gyda Nick Parry. Diolch Dylan, croeso bawb a chroeso I hanner amser. A dyna ydy'r cysur. Ar ôl siom yr wythnos diwetha, hanner amser ydy hi. A pa mae'r Seintiau Newydd ar ei hôl I o 2-0 hanner amser, di ddim y tu hwnt iddyn nhw. Daro nôl a sicrhau buddigoliaeth. Malcolm Allen efo fi, mae hon yn gêm bwysig wrth gwrs i'r Seintiau. Faint o bwysau sy ar Anthony Limbrick yr adeg yma o'r cysadleuaeth? Un cwestiwn, oherwydd y penderfyniadau, oedden nhw ddim yn ddewr iawn. Nath o wneud allan yna yn Gwadi Aws ysgwytha, felly mae hon yn gêm enfawr iddo fo hefyd. Wrth gwrs, ti'n effesur fawr I y Seintiau Newydd a Gyngres Cymru. Doedd neb wedi disgwyl mai yn y gystadleuaeth hon y bydde'r Seintiau mor gynnar yn y tymor. Ond mae'n fater o godi penne a gawn ni weld heno. A'i Vikingur oedd yn dda wythnos diwetha, neu ai'r Seintiau oedd yn affwysol o wael. Ac os mae un peth yn sicr, mi oedden nhw. Noson o didog, hael, braf, PêL-DROED Ewropeaidd yn fyw ar S4C. A mae'n wythnos fawr i'r Seintiau ac i'r dre newydd. Ac yn hym y Seintiau mae yna 3 newid. Mae Routledge yn ôl, mae Brobel yn ôl, mae Jordan Williams yn ei ôl. Dyna'r 3 oedd y mae'r cwestiwn i'w chi pen yn y wythnos diwetha. Pam na gychwynon nhw'r gêm? Yn hym yr ymwelwyr, mae yna 1 newid. Victor Andrason, chwaraewr efo 2 o gapiau dros Wlad yr Ia I mewn yn lle y chwaraewr ganol cae Pablo Punied ac Andrason yn brofiadol a gobryd bod hynny wedi gwanhau tîm yr ymwelwyr. Tîm sy'n ail yn ei cynghrair, ond yn bwysig iawn. Tîm sy'n eisoes wedi chwarae 15 o gemau y tymor yma o'i gymharu a thair y Seintiau Newydd. Ie, mae 4 yn y cefn, ond dwi'n gweld yn chwarae byd bach o dio, mae'n spel hynna. Routledge sy'n dim mwy o bwysig efo Williams a McManus yn arwain y llinell fan. Lot mwy ymysodol heno nag oedd yn os ysdwytha. Dyma'n un 3 yn y cefn, fel nath nhw chwarae digon o fylcha I lawr y Sianeli. Nath y Seintiau Newydd ddim I ddefnyddio os ysdwytha. 5 ar draws canol cae, oedden nhw'n rheoli'r gêm o fan hyn, ond gyda nhw'r dyn yma, Ingys yn rhif 80, mae o ar lefel gwahanol, ond mae rhaid I Seintiau Newydd a Routledge yn bendant cael lygad ar efo. Wel, mae'r dyfarnwr I fawlo Stoyanov yn dod o wlad Bwlgaria. Dwi'n eisiau rhoi braw i'r chwaraewyr, mae Malcolm a fi wedi gweithio allan, mae wedi dyfarnu bron I 1000 o gemau, ac ar gyfer taledd mae wedi dangos 8 carden felen ym mhob un gêm. Dipyn o record, felly bihafiwch. Dyma fod chwaraewr ifanc 20 oed, mae o'n ymuno a Rosenberg o ddillun ymlaen. 2 gol os ysdwytha, a fo oedd yn gweud bob dim o'i gilydd. Penasgwydda yn feddyliol, gweledigaeth campus gan efo Routledge, sarth ar ei draed o heno, a mae o y dyn yn ôl y tîm, pwynt I brofi, a fydd o I'm yn gadael Ingys
yn agos i'r gol na, dwi'n gobeithio, wrth hefyd jyst chwalu ymosodiadau a dechrau y rei ymosodiadau i'r Seintiau Newydd. Noson eithriadol o bwysig i'r Seintiau Newydd. Noson eithriadol o bwysig i PêL-DROED Cymru, fyddech chi'n meddwl, a hygrededd uwch Nghynghrair Cymru. Ar weitha y gwelliannau diamheuol sydd, y marc cwestiwn o hyd ydy, pryd maen nhw'n mynd i wneud yn well yn Ewrop, pryd maen nhw'n mynd i ddal i tir. A pe mae'r Seintiau yn colli i lle mor gynnar a hyn yn y tymor, mi fydd mae'r cwestiwn yna yn dramatic uwch ben y clwb. Owain Tudur Jones, mae'n bwysig. Hynod bwysig yndi, ond be o'n i'n sôn cyn y gêm, does o ddim bris i gael y gol gyntaf. Yn amlwg, da ni'n gwybod y pwysigrwydd. Di hynna ddim yn golygu wastad bod hi'n gorfod dod yn y 5 munud cyntaf. Os da ni'n cyrraedd hanner ffordd drwy'r ail hanner a'r Seintiau'n sgorio, dim problem. Gwneud siŵr nad ydych chi'n crocio'ch hunan allan drwy ildio'n gynnar. Mae hynna'n cyn bwysig. Pwynt mawr i fi ydy sut maen nhw'n dechrau'r gêm peller o'r amddiffyn i'r ganolcau blaenwyr mewn cysylltiad. Oedden nhw lot rhy bell wythnos dwytha mewn meddiant a hefyd pan oedden nhw heb meddiant dim digon agos i gau y bel i lawr ar y deca pwysig. Conor Roberts gafodd gêm dda wythnos dwytha. Ar weitha, y ddwy gigor smotin ildiwyd, sa'r ddwy di gallu bod yn 2 neu 4, ond i bai amdano fo. Marriott ar bel lawr at Williams. Gafodd dymor mor dda tymor dwytha. Ac eto, yna esboniadwy'n cael ei adael allan o'r tîm. Oedd i mewn tuag at McManus nath am cyrraedd. Mae'n gyfle i Sislevich oedd i nôl i mewn. A ma y Seintiau Newydd yn dechrau'r droed blaen. A'r peniad gan Redmond. Ac dyna oedd Anthony Limbrick yn gobeithio i weld. Ie, dwi'n licio edrych yn ôl, ond mae rhai fi, hwnna'n symudiad gorau o wythnos dwytha hefyd, yn dod i fewn ar dechrau'r gêm, a dechrau addawol, dechrau'r y droed flaen. A mae hynna'n positif, symudiad da, wedyn y croesiad mae'n postyn pell, mae Redmond yn gweiddi, yn gynnar bona, a bod o'n mynd i giroi. Mae rhai fo penio hwnna'n ôl a draws y gol, hawddach na ti'n feddwl, oherwydd mae o'r rhedeg i fewn arni. Ond fe gafodd y Seintiau hanner cyfle cynnar yn munudau agoriadol gêm wythnos diwetha hefyd. Ddechreuon nhw'n dda. Ond lawr allt, ath i wedyn. Y bel gan Johnson, golwr profiadol, un arall sy'n capiau rhyngwladol dros wlad yr ia. 6 o'r tîm yn chwaraewyr rhyngwladol. Dim yn gwylydd golli'r rhain, ond mae rhaid i curo nhw heno. Ond edrych ydi faint o gul mae'r Seintiau Newydd heno i be oedd yn wrth dwytha. Dyna lle gath nhw i hwyl arni i reoli'r gêm i ddeud y gwir. Dyma'r dewin bach i gyffyrddiad cyntaf. Mae'n rhyw faglu. Gafodd o rhyw bryder bach o ran anaf yr wythnos dwytha. A'r gobaith oedd yn pan o'n gorau gadael y maes. Nath o ddim yn anffodus o safbwynt y Seintiau. Ie, da ni jyst yn gweld yn gynnar yn fanna, oherwydd y newid system, lot o chwaraewyr yn ganol cae gan y Seintiau mwyn stopio dyn yna Hingysyn yn un peth, ond heb y lled wedyn. Mae'r lled yn mynd i ddod gan Sislevich a Marriott. Waith da gan Jordan Williams yn cael lawr y bas nôl gan Ecroft at y golwr. A mae yna rhyw frys am yr hyn mae'r Seintiau'n ei wneud ar hyn o bryd. Digwyddiadau bach fel hefyd, jyst yn creu pawb, effeithio pawb o'i gwmpas o'i weithio'n galad. Astles at y wyneb newydd. Jos Pasg, y rhif 2 ddoth o Coventry yn ystod y haf. Sislevich. A mae angen i weld o ar ei ore. A dyna'r math o chwarae. Mae Limbrick yn gobeithio i gael gyda fo chwilio am ac yn canfod McManus efo help Marriott. Ac yn bwyllog yn cynorthwyo'r amddiffyn. Mae Andrason, yr unig newid yn hym yr ymwelwyr o'r wythnos diwetha. Tot, y bel gan Clark, oedd yn hollol absennol o weithgaredд yr wythnos diwetha. Redmond. McManus llawer mwy llydan na byddech chi'n disgwyl. Y bel tuag at y blaenwr Williams. Ac
Mae hwn yn gychwyn bach addawol. Mae yn, ac jyst ddim yn licio gweld McManus allan y fanna o'n i, ond croesiau da, hanner llath, dim rili curoedd un chweith, ti'n angen pan chdi droi de fel fo, nath o weld yr hediad gan Williams, dwi jyst ddim yn bach o siomedig, a dwi'n siŵr os gath ei wrthio jyst ar yr eiliad ola na, oherwydd mae o'n gwybod mae o'n mynd i gyrraedd y bel na fo'i beniad cyntaf, mae'r pwer ar y bel, ond methu chyfeirio. Hefyd, Malcs, mae'r siom o weld McManus allan yn fanna, pan maen nhw'n chwarae fo un ymosodwr hefyd yn dydi. Gan bod gan fo bartner heddiw, Jordan Williams, mi oedd o'n y canol, a nad ydyn nhw'n chwarae fo asgellwyr. Weithiau mae hynna'n mynd i ddigwydd, bwysig cael Williams yna, a wedyn brobl o ganol cae. Os mae hwnna, sa chdi wedi cael swopio, efo Williams yn croesi'r bel, dwi'n deud sa hwnna'n gol gan McManus. Ond dechrau bywiog, lot gwell i wythnos dwytha. Wel, y droed flaen, oedd y term y defnyddiodd Andy Limbrick yn ei gyfweliad efo Sioned cyn y gêm, ac ar hyn o bryd ar y droed honno ma nhw. Ac bel gan Conor Roberts. Tymor pwysig i Conor Roberts yn absenoldeb Paul Harris wrth gwrs i di ymddeol. Ac nath o ddigon da wrth ystwetha, allwch chi mi feio fa am ildio 2 gecor smotyn. Ie, dwi'n meddwl mae'r rhaid cofio hefyd, a ni'n gweld y Seintiau yn dechrau'n well na wrthnos dwytha, ond mae'r gwrthwynebwyr 2 gol ar y blaen hefyd, felly maen nhw ar hyn o bryd jyst yn chwarae fo'i bwyd dipyn bach. Maen nhw'n hapus i weld beth sy'n dod gan y Seintiau a disgwyl am y cyfle. Ond ti wedi bod, iawn, mewn llawer gêm, pan ti wedi bod yn y sefyllfa 2 gol i fyny, a ti ma'n allan sgorio. Mae nerfs yn dechrau dod, a mae panics yn dechrau dod ar hynny. Ydy yn cydnerth gyda llaw Welson i gosod ni gip ohono fo yn ei siwt oedd Arnar Gwynlawson, y fforddwr profiadol iawn yr ymwelwyr. Ac mae'r rheolwr gyda llaw Gwynlawson yn wr sydd wedi'r rhannu stafell efo Robbie Savage pan oedd Nghynghrair lir. Mae'n edrych yn weddol gall ac yn iach o ystyried hynny. Gyda nhw gwpan y flwyddyn yna, dwi'n meddwl hefyd o, i Gaerlydd. Nath am chwarae yn y rownd derfynol Malcolm, ond fe nillodd Caerlir y cwpan. Ac yn erbyn pwy? Y Cewri Tranmere. A cyn reolwr Aberystwyth Alan Morgan. O ran diddordeb i Dylan Ebenezer yn enwedig yn y tîm. McLagan. Na, nid hwnnw. Fyny. Tuag at Ingerson, a gwyddoch chi be, maen nhw ar fodiau droed o, ond ydyn maen nhw ar ei sodle fo. Diolch yn cael yr hyfyd o fi'n rhyfeddol wrth ystwetha. Y blaenwr dawnus wastad mewn llathenni o le. Wrth i brobl erlyd honna. A mae digyd yn dda. Marieti efo fo. A mae'r gêm, a rhaid chi ddeud, i cael ei chwarae bron yn gyfan gwbl yn hanner Vikingur o'r cae. A mae'r meddiant y fwy slick, popeth oedd mabsennol. McManus, troi, ac yn cael ei gael ar gan Ecroth. Di Williams yn mynd i gadw honna fewn, so mae angen yn y get gornel ar ei ddod. A dwi'n meddwl mae'n chwarae gwych gan Brobel. Yn just pasio, y ffordd mae'n pasio'r bas mae fewn i McManus o'r ochr cywir, dim yr ochr yr amddiffynwr, wedyn mae o'n hanner troi, trio cael yr ergyd i ffwrdd, a cael cic gornel yn lle, yr ergyd ar y gol. Cic gornel gynta'r gêm, ac osau at y 9fed funud. Mariet wrth gwrs yn ei chymyd hi. I bwy mae'n glanio. Astles yn dal i fyny, mae'n dod i Redmond, edrych ergydio, cael ei gael lawr yn gampus nawr te. Cyfle bach fan hyn am y gwrthymysodiad efo Ingerson. Ond wyddoch chi be, Clark oedd mor dawel wrth ystwetha. Mae o'n edrych yn llawer mwy effro, mwy prysur. A dwi'n licio'r balans yn ganol cae na, efo'r outlage yn eista. Wedyn, o'i gwmpas o, mae Redmond un ochr, mae Ben Clark ochr arall, mae'r Brobel o'i blaen nhw wedyn. I gyd yn y diamont, reit sôl i'r blaenwyr. A mae'n chwilio am y sianel me, bob tro rwan. Dos ar ôl honna McManus, a mae McManus yn ei fyddhau. Mae wedi gwneud y dda bel mewn i'r Cwr Cosby chwilio am ei bartner Williams, all na hi gan Ecroth.
Nid y cyfeirydd oedd yn bwriadu. Di pethau fel la ddim... Ti'n edrych o gwmpas chwaraewyr y gwrthwynebydd yma heno, a ti'n meddwl... Ti'n eisiau gweld hynna? Clark. Chwilio eto am McManus. Sislevic. Nawr cyffurfiad ola. Oddi ar Sislevic sy'n chwarae fel o lasgellwr de. Fel y gnath o pan newidwyd pethau'r wrthnos diwetha. Oedden nhw'n edrych mor gyffyrddus gartraf. Ond fe dyn wrth i fod efo'r cychwyn. Sôn am tempo, pa tempo meddwl wrtho fi. O gynnu nhw swtitha, o gynnu nhw un. Ond rwan, dechrau gema. Tempo'n gampus, cyfyd mantais o'r siarad, mae eisiau wan efo Sgorio. Dwi'n cofio cyfnod o 10 munud yn y gêm wrthnos diwetha. Oedd unrhyw beth tebyg i'r cysondeb yn y 10 munud agoriad yma, Malcolm? Na, oherwydd oedd, yn eich di ddeud, Vikingur, nhw oedd yn llwyr reoli y gêm. 10 munud cyntaf gêm yma, llwyr reoli'r gêm, ydy'r Seintiau Newydd. Mi ddyle'r Seintiau fod yn ffefrynnau ar bapur achos oherwydd y system ddethol, oherwydd mae gwlad yr ia oedd y wlad, fe ddoth yr ymwelwyr i mewn i'r gystadleuaeth, un rownd o flaen y Seintiau Newydd. Felly nhw wedi cael mantes un gêm yn fwy yn Ewrop yn ogystal â'i 12 neu 3 gêm ar 10 yn y Nghynghrair. Ac wrthos diwethaf hynny'n dangos. Ecroth yn ôl eto at Johnson. Sydd wedi chwarae bêl-droed yn Norwy yn ogystal ag yng Ngwlad yr Ia. Sbiwch pwy sy'n mynd. Ingerson, y bas hir lecos. A wedych chi be, mae Roberts di penderfynu aros ar ei linell. A mae Ingerson yn herio pasg, a mae'n mynd i hun. Ac oedd na wendid am ddiffynol fanna ym mhenderfyniad y golwr yn doedd. Un pas, 50 llath, ti'n mynd licio cael dy wneud o hynny, ond thrediad campus gan y chwaraewyr bach ifanc yma, rhwng chwaraewyr eto. Unwaith ar y bel, ti'n meddwl, oce, so wedi medru cymryd ti efo droedd chwith, codi dros y golwr efo ameuaeth o dod allan, oedd wrth i llinell gol ta be, siŵr. Symudiad oddi ar y bel, mor glyfar. Ddylia pas ddim gael ei giro mor hawdd. Oherwydd mae Ignason yn dechrau'r rediad 10 llath o'i flaen o, ond mae o mor siarp, mae o mor gyflym. Wedyn mae Astles yn gorau mynd ar draws. Yn amlwg, oedden ni'n gwybod cyn y gêm, a rhaid cadw llygad barcud arno fo. Mewn meddiant, ond hefyd i symudiad allan o feddiant hefyd. Mariet yn galw ac yn derbyn gan Brobl. Welon ni ddim Mariet yn ymuno llawer i lawr y chwith wythnos dwytha na Sislevic yn y gêm o gwbl. Ddau wedi cychwyn y gêm. Yn dda tro yma. Ond dwi'n meddwl, Malcs, beth sy'n bwysig ydy, yn y system yma, a chydd Mariet a Sislevic ddim mynd yr un amser. Os mae'r ddau nhw mewn safleoedd ymosodol yr un amser, maen nhw'n gadael gormod o fwlch. Mae rhaid gadael 3 amddiffynwyr yn ôl drwy'r amser. Sislevic yn amlwg sydd yn allweddol ar yr ochr de yna. Ail gigornel, y gêm i'r Seintiau. Ac unwaith eto, y capten i'w chymryd i. McManus o dan drwyn, y golwr. Yr amddiffynwyr mawr o gylch y smotyn gwyn. Astles di un o'r heine. Dyn nhw'n mwyaf. Dydy hein ddim yn mwyaf. Ni'n sbio ar nhw'n cnesu fyny. Dyn nhw'n tîm lleia yn y byd, ond does a ddim un chwaraewr ganddyn nhw lle sa ti'n meddwl, ei, mae hwn yn gawr. Ond mae hwn yn gawr i'r Seintiau Newydd, felly ac i ddofod yn allweddol iawn o'r cicio gosod. Ond maen nhw'n amddiffyn y dda, nath nhw neud hyn wrth ystwytha, aros mewn 2 neu 3 mewn grŵps bach wrth ymwyl i gilydd lle, os oedd un yn cyrraedd fel mae llall yn. Dallt i gilydd. Bêl gan Pasg eto. Ac wrth gwrs, aros a dysgu newn ni am Pasg. Fe wedi cael un olwg arno fo. Mae Sislevic wedi chwarae'n well yn barod, ond dath o gydol gêm o'r wrthnos diwetha. A mae'n cael ei groesiad mewn y chwiliau Williams, a mae hon ar ei agos at y golwr. A mi ddyle'r croesiad wedi bod yn well gan wrau brofiad o. Just y basol yna ar y funud i'r Seintiau Newydd, just yn y tren ymysodol yna.
Maen nhw'n dangos dychymyg ar y bêl a symudiadau oddi wrth y bêl. Ond pan mae'n dod i fewn i'r trean, mae rhaid chdi fod efo'r penderfyniad cywir. Croesi'r bêl yn iawn, pasio'r bêl yn iawn, ergydio am y gol yn iawn. Pas gafodd o 10 o gemau i gas newydd. Ond mae'r Seintiau Newydd fel arfer di ennill y Cyngres cyn y pas. Felly gofryn gewn ni wneud hwyl am ben hynny. Gobeithio gnewn ni gael gystadleuaeth boethach y tymor yma. Ond eto i ddod mae hynny yn y gêm bwysig iawn fan hyn. Ac fel oedd Owain Tudur Jones yn ei ddeud, da ni'n canmol chwarae y Seintiau a maen nhw'n dal ar ei hôl i o 2 gol i ddim. McManus yn brwydro. A mae'r amddiffynwr McLagan, mae'n amddiffynwr da. Dylygad ar y bêl, do. McManus yn trio dal i dir, fel ti'n gorau fel ymwysodwr, just i dderbyn y bêl na i fewn i ddal i fyny. Clac. Pam ddim, dos dy hyd, mae gynno fardoniau. McLagan gafodd y dacl i mewn eto. Ac Williams gafodd y fergyd. Siomedig yn y pen draw gan Williams. Mae yna rhyw deimlad pam ddim ergyd o bell. Mae yna gwaith da gan Clark, ond cyn hynna gan Routsledge. Mor weithgar yn ganol y cae yna. Un pêl hir yn herio pas gyda Sislevich. Redmond yn oedi, chydig bach o gamddealltwriaeth fan hynny fo a brobl. Ac yn erbyn y tîm yma, os da chi'n oedi, maen nhw fewn. Eckroth at McLagan. Os da chi'n clywed iaith sy'n eich clamgwyddo chi, da ni'n ymddiheuro. Di'r dorf yma ddim yn mwyaf, a mae'n bosib arbrydiau clywed popeth. Thomason. O, pasg. Unwaith eto. Mae ambell i beth ganddo fo sy'n eich gadael chi yn dal i feddwl, sut sy'n fydd hwn i'r Pencampwyr? Ia, mae'r partneriad dal yn newydd rhwng fo a Stils yn y cefn. Dyn nhw'n cael llawer o gwestiynau wedi cael ei gofyn wrthyn nhw eto hyd yn hyn gêm yma. Ond safle gwarchod nhw i weld llawer gwell. Pan mae un yn mynd i fyny am y bêl neu un yn mynd i fewn am y tacl. Hwna'n hawdd iddo glirio, doedd. Sgoriwr 2 gol y cymal cyntaf i gymryd y gic gornel. Yn ei gêm ola dros Vikingur. Ac i mewn â hi, tu hwnt i bawb. A pwy oedd yn ôl, McManus. Ac un gair, da chi'n cysylltu efo fo, bob tro ydy gwaith. Diom munud llonydd. Lle bynnag mae angen ymdrech, mae o yna. Gunnarsson. A mae'r Gunnarsson, mae wedi chwarae bob un o gemau Cyngres i glwb y tymor yma. Amser i anelu ag ei ergydio. Cael ei gael lawr gan Ben Clark. Yr ergyd gan Thomason ac mae'n gic gornel arall. A dyma gyfnod goref Vikingur. Oedd y bar yn weddol isel, mae'r rhaid deud, ond dyma'i cyfnod cyntaf nhw o bwyso. Mae'n sam brys ganddyn nhw'n neud i byd. Nes i weld o'n yr eiliadau dwytha wan efo'r tafliad ochr, jyst o dan y pwynt o webaeth. Ath o jyst cerdded i fyny'r bel. Mae'n rhaid i dyfarnwr jyst cadw llygad ar hynna. Ingerson, unwaith yn rhagor, mynydd o gic eto. A'r ddosedd, a pob un chwaraewr mewn coch yn ymbil. Fi oedd hwnna? Wel, mae'r haul yn isel, mae'r dwylo'n uchel, uwch ben y dalcen. Ac da chi beth eisiau ffarwelio efo'r haul, a fas mae'n gyd yn bywydau ni gyd yn haws, tas efo'n diflannu chydig bach. Mae yna wyneb newydd ar y cae yma gyda llaw os da chi'n arbenigwyr yn sylwi bod y cae chydig bach yn llai disglair. Oedden nhw'n dyfrio y cae 3G allan yng Ngwlad yr Ia, a Dylan Ebenezer, y tirmon arbenigol yna'n gyruneges i mi wedyn, ac yn dweud dyna da chi fod i wneud, medda fo, ond bod nhw ddim yn gwneud yng Nghymru. Wedyn Dylan sy'n edrych ar ôl yn lawn tŷ o hyn ymlaen.
Nawr da ni'n agosau at 20 munud. A bob tro, da chi'n meddwl, mae hyn yn dda, efo cyffuriad hyfryd gan Ingerson a Sigurd Pálsson. Da chi'n cofio, mae'r ymwelwyr eisoes ar y blaen. Astles yn dod mewn yn bwyllog fanna, a Sislevic efo fo, a'r hyngryn nhw, a nhw gau y grws. Do, tad, ac aros ar ei traed, dyna beth pwysig. Sed yma nawr nhw just ddeifio fewn, neu neidio fewn, efo'i troed, yma na, illa, cic o'r sbotyn arall. Dwi'n meddwl, oedd o'n chwarae am hynny, dipyn bach wrth fynd trwy'r bwlch. Mae rhaid i ni sôn am y sodliad bach yn ganol y cae. Yn fwy na'r sodliad i hun, eto y symudiad oddi ar y bêl gan Ingerson. Just i lusgo pasg allan o'i safle. Mae pasg yn ffeidio'n anodd iawn ar hyn o bryd i ddelio fo. A mae yna gardyn felen gyntaf gêm i gapten Vikingur. Julius Magnusson oedd mewn. Wel, chdi gwybod o'r dechrau, o'r Redmond yn fynd roed i ben i fewn yna. Diolch yn talan y byd, ond digon dewr troed o'n nychal go iawn, doedd. Hyd i'r gardyn felyn. Chwarae tegid dyfan nhw, nath o chwilio mantais y mynd. So wedi gadael y chwarae fynd yma de. Fysa'r bêl wedi mynd yn ei blaen. Y bêl gan Astles. Astles eto. Mae Blaine Hudson gyda llaw ar y fainc. Doedd o ddim yn y garfan ochos diwetha, di bod o anaf. Mae o, da chi'n teimlo, yn allweddol bwysig. Unwaith eto mae Egroth yn cael ei orfodi oherwydd pwysau ymosodol y Seintiau i'r bêl allan. O faint o weithiau, da ni wedi gweld Seintiau mynd yn uniongyrchol lawr o Sianeli, hynny trin y cefn sy'n gan y tîm yma Vikingur. Felly mae isio chwarae lawr o Sianeli. Wedyn mae'n agor ganol cae, wedyn wrth iddyn nhw ddisgyn yn ôl, dim i bach. Fydd y pedwar yn ganol cae, wedi cael y pêl i mewn i trai, jyst cymysgu'r chwarae. Ond hefyd, ella rheswm ychwanegol pam dyn nhw heb ddyfrio'r cae, ynddo. Maen nhw'n mynd am y peli chydig bach hirach, yn fwy aml y Seintiau, mae'r bêl yn aros ar y tir. Hwn di'r dyn, de. Da ni'n gweld y sodliad dwi'n. Sbio cyffyrddiad, llusgo pasg allan o'i safle, a wedyn sbio ar y bwlch mae'n ei adael, mae o'n ceisio carlamu nôl i fewn i'r safle. Eiliad bach o ddosbarth gwahanol. Pêl hir eto. A mae chydig bach yn bryderus bod y peli hir 20 hanner canllath yma yn gallu gwneud i galonau'r Seintiau gero. A dyna'r ffordd y Vikingur yn deimlo. Mae cael tu ôl o'r amddiffyn yma. Clark mewn yn dda. Magnusson sy'n ar gardien felen yn ei ffenio i Redmond. Yr hif 6 di Routledge. Ac John Deg deud Owain. Mae'r 10 munud diwetha wedi perthyn ymwelwyr. O, bosib, maen nhw wedi tyfu fewn i'r gêm rhyw fymryn bach. Mae'r Seintiau Newydd dal yn, i fi, dal yn edrych yn ddigon cyfforddus. Dal yn disgwyl am y cyfle bach arall yna sydd yn dod, dwi'n meddwl. Ond yn amlwg, ni wedi sôn yn barod, os mae'n ormod y chwaraewyr yn cael am ei fyny'r cae yr un amser, wedyn maen nhw mewn trwbl oherwydd un bas. Mae'r gwrthwynebwyr yma yn ddigon da i ffeindio'r bylcha. Dwi'n just eisiau brobel fod mwy yn y gêm yn y rhif 10 na mae'n chwarae heddiw. Ti'n fawr sy'n chwarae o flaen y diamonds yn y siap. Felly mae eisiau ffendio pocedi. Tra mae Vikingur y gwrthwynebwyr, tra mae nhw mewn meddiant. Wwan mae o'n gorau chwilio am y bylcha. Wedyn pan mae Seintiau Newydd yn cyrroi, mae o'na. Cic gornel, dyma'r gyntaf o 2 gêm yn ystod yr wythnos yma ac ar wefannau S4C nos Iau ail gymal gêm y Dre Newydd yn erbyn Spartak Tynafa a'r Dre Newydd 4-1 ar ei hôl i'r rhaglen yn cychwyn am 4:45 y gic gyntaf am 6:00 a hynny gyda llaw yma ar faes y Seintiau. Ingerson eto, cic gornel arall, tair iddyn nhw nawr. Ac ar sail y 2 gyntaf, i ddisgwyl mynydd o gic. A mewn â hi eto, Egroth yn mynd amdani allan gan pasg. Unig bach oedi ac yn y diwedd mae Roberts yn penderfynu. Sna, da chi mynd amdani mi a i. Nath pasg yn dda iawn o fanna. Be mae'r Seintiau Newydd yn neud ydy marcio'n zonal y marcwyr gora. Felly, da ni'n gweld Astles, pasg, dyn nhw ddim yn marcio dyn, sy'n golygu mae'r boys fel McManus wedyn efo'r gwaith yna. Mae pasg wedyn yn rhydd i fynd allan a penio'r bel lle bynnag mae.
oeddech chdi'n hollol iawn, Nick, efo Conor Roberts. Nath o just oedi am chwinkiad efo'i benderfyniad o dwi'n dod, o dwi ddim. Ti'n gwybod, hynna ydy'r un peth, un gwendid dros o blynyddoedd pan mae o wedi chwarae yn y man ni. Gyda fo sgidiau mawr, cofia, i lenwi. Mae'n newid mawr, dydy, mae'n dymor mawr iddo fo. Pwy all gofio 15 mlynedd yn ôl pan oedd y Seintiau yn chwarae diwetha heb Paul Harrison yn y gôl. Ond mae Paul yn llawn amser yn y ffordd i yma, dydy, felly mae efo fo bob dydd. Ac yn sicr, bydd wedi bod yn cryfhau y gwendid na o Cymra'r amheuaeth o'r awyr. Neud y benderfyniad wedi mae pawb yn gwybod. Ingerson eto ni lledu hi allan. Dyma'r blaenwr arall o'r un enw Ingerson. Mae o'n chwarae dipyn lletach, dyma'r un amlyca. A mae o yn ganol popeth. Ar ferchog. Gan Redmond. Gampus yn mynd i wran. Nawr te, pwng y ddau am ddiffynwr. Mae Williams ar ben ei hun, dim golwg o McManus. A mae Williams heibio'i Ecroth. A mae o bosib yn mynd i geisio cael mewn i'r cwr Cosby. A mae'r dyfarnwr oedd ei lygad o bob eiliad o'r symudiad yna i weld be fydde'n digwydd. Ie, gwych gan Williams o gron llawer opsiynau fel ti'n deud, ond ti'n gwybod pan ti mewn gêm pre-season i ddeu gwych chdi pan mae'r dyfarnwr yn rhedeg pasio chdi. Ond dyna'r gwahaniaeth ydy, oedd o'n amlycach beth o ffysdiwetha, yn doedd. Hynny yw. Oedd o. Mae hwn bron iawn. Mae'n gynnar iawn y tymor i Seintiau, ynddi? 4 gêm, 10 ystadleol iddyn nhw, a mae'n nhw wedi cael 15 y gwrthwynebwyr. Mae'n help mawr, herwydd dyna di'r amser ar y cae mewn gema ydy'r ffitrwydd. Dim rhedag o gwmpas, jyst efo'r bel yn ymarfer. A nath ni weld hynny, oedd lot agosach wythnos hyn. Ond maen nhw angen y go gyntaf, a maen nhw angen just i'w sbartyn bach wbeth gwahanol. Anderson. Ie, chwarae teg, mi ddoth Conor Roberts yn angen rhyddhau hi mor gyflym ag oedd bosib. Ie, nawr, McManus yn chwilio am honna, di honna ddim yn cael ei roi. McLagan yn ei chlirio hi. Magnuson at yr unig newid yn hun Vikingur o'r wythnos diwetha, Anderson. Rhaid chdi wneud i Vikingur, den. Maen nhw gyrru pob ymlaen. Maen nhw chwarae 2 yn erbyn 2 yn y cefn. Bydd hwn dybiau i yn ddigon bodlon. Gymaint o brofiad gan Gwn Lawson. Mae wedi chwarae i 17 o glybiau os da chi'n cyfri ac rannes. Ac mae wedi chwarae iddyn nhw 5 o weithiau. Gadael dod nôl, a mae wedi bod efo Bolton, mae wedi bod efo Caerlir. Deuddag felly ni. Mae Acranes wedi chwarae yn erbyn Bangor yn Ewrop. A pan ydych chi'n meddwl am peth, 13 index. Gai gyfri Acranes unwaith, yn gaf. Bygythiad. Mewn a fo. Ac o Sislevic. Ia, ac i fod yn deg efo Sislevic, oedd y blaenwr arall Ingerson tu ôl iddo fo. Nath y peth call mae'n debyg, ond dwi'n yn siŵr oedd o'n gwybod beth o'n neud. Elion, o'n i fel bod ti fanna iddo fo. O'n i fel bod ti ar pan oedd o yn yr un symudiad pan mae'n hanner troi. Mae hwnna ar y foli. Nath o ddim i chymryd ti ar, a wedyn mae'n chwipio draws y gol. Cael gornel lwcus. Nath hwnna ddim i fewn gan Sislevic gweithio. Mae'n gwybod llawer amdani. Dyma bedwaredd cic gornel, Vikingur, ac diolch syndod i bod nhw'n cymryd i hamser, ac os hanner amser yn agosau efo bob eiliad, a maen nhw'n dal ar fantes neu o 2 gol i ddim. O, na gyfle fanna'n doedd, oedd hwnna yn beniad cwbl rydd. A mae McLagan, dwi'n meddwl oedd o, oedd Ecroth i fyny hefyd, a mae McLagan di methu cyfle. Wel, ac oedd hwn yn amddiffyn sal yn doedd. Dwi'n yn siŵr os mae ardal Astles oedd o, herwydd pan ti yn marcio mewn system zonal, mae gen ti bron rhyw sgwar bach, 2 metr o dy flaen, 2 metr i dochr, ac yn ardal Astles oedd hwnna. Pan mae gen ti McLagan yn rhedag ac yn neidio mor gynnar, mae hwnna'n gyfla eiraidd. Na ddeud yr hwnna sgwyd, nath ni'n erioed wneud zonal yn amser fi, dyn am ddyn oedd o. Dwi'n meddwl, efo zonal, mae yna lles iddo fo, a mae yna ddim hefyd, oherwydd, os dwi'n rhedag i mewn, a chdi tha'n just sefyll, dwi bod trwm di ennill y peniad yna, a hwnna oedd y cyfle yna i McLagan o flaen y gol, hwnna fod i wneud y well. O bosib, cyfle gorau'r gêm, ynddo. Cyfle clirio'r gêm.
mewn gêm sy'n mae'n debyg, mae'n deg deud i bod yn bryn o gyfleon. Mae'r ddau yn ysgwyd i pennau cytuno fi gyfeillion, dyn nhw'n deud, ond yma nhw'n ysgwyd i pennau. Fynig i lawr, bêl gan Andrasen. Andrasen at Gunnarsson. Sigurd Paulsen. Hapnen Magnusson. Hanner awr wedi chwarae. Ac... Munudau cyntaf, dwi'n meddwl ysdi dweud, peidio bod ar frys i sgorio gol gyntaf. Ti'n dechrau ffrysio, wan? Wel, na, ddim eto. Dwi'n meddwl fydd y ddau dim yn ddigon bodlon i fod yn hollol onest. Yn amlwg, gwrthwynebwyr, nhw sy'n ar y blaen, fydden nhw'n teimlo fydd yna gyfleon i ddod Seintiau. Maen nhw dal yn hon, ond swn i'n licio gweld rhyw sbarc bach o gwanegol, Max, fel ti'n sôn. Rediad neto gan... Mae rhaid chdi ddeud, mae un gas yma, rhif 80, mae o'n mor glefar, a nes ti ddeud yn gynharach o, lle mae'n dechrau i rediadau o. Mae o'n gollon un yn dim, felly ti'n gofyn y cwestiwn rhwng y ddau am ddiffynwr canol Pasg ac Astros. Be mae nhw wedyn yn mynd i wneud? Os dyn nhw ddim yn mynd efo fo, mae'n mynd i troi ar ei sowdol a rhedag rhwngddyn nhw. Tho yma, mae McManus yn cael gigwyd. Dyma'r cyfle, boys. Just tynnu lygyd o ddi ar y bêl, dwi'n meddwl dydi. Mae wedi gwneud y symudiad, mae wedi neidio'n ddigon cynnar, just methu cael y cysylltiad. Dwi'n siomedig efo honna. Mi fydd o oherwydd oedd ei fyny'n angynnar, oedd o'n hofran, oedd o'n disgwyl o bêl, oedd o'n nôl bod wedi sgorio. Ond hwnna di'r peth anodda ar y cae i wneud wrth gwrs mae'n eich di ganolbwyntio tan mae yn y rwyd. Da ni wedi sôn am Conor Roberts cwpl o weithiau a cyfle da, mae hwn yn dymor mawr iddo fo. Ond, da ni'n gweld y bas yna fanna. Wastad. Mae'n amhosib bod Cystal a Harrison mewn meddiant efo'r bêl wrth i draed, ond dyna ydy'r gwendid lle ti'n gweld doedd Harrison byth yn rhoid y bêl i ffwrdd, lle mae lot o symudiadau yn syrthio'n ddarna efo'r bêl wrth draed Conor Roberts. Pas gelbydd gan un Ingerson at Ingerson arall. Mae hwn eisiau gol, mae'n ei thynnu hi'n ôl. Ac oedd hwnna yn amddiffyn da i fod yn deg, a mae Sislevich a Pasg wedi gwneud ei gwaith na fan hwnna eto. Ond mae'r cyfle'n dod o'r bas wael na gan Conor Roberts yn dydi. Mae hyn yn cadw'r meddiant, symudiad da iawn eto a cyffyrddiad da gan Ingerson. A wedyn amddiffyn, just dal dy dir, rhaid siw fod y bêl yn mynd oddi ar y cae. Yep, Paul Harrison yn cadarnhau be oedd Malcolm yn ei ddeud, mae o yma o hyd. Sislevich, sy'n wedi bod mor amlwg ag oedd yn y deg, mynd ag afiad o na chwaith y bachgen yma Clark. A mae hynny, gan bod Vikingur di gwthio fyny, a mae mwy o'r gêm yn dydi di bod yn hanner y Seintiau o'r cae. Oeddech chi'n sôn, Malcolm, ar gychwyn eithaf y gêm o'r pwysau o bosib sy'n ar Limbrick. Mae hwn yn brawf iddo fo'n dydi hynny yw, mae rhaid fo, mae'n her iddo fo'n dydi yn erbyn tîm o safon. Wel, go iawn mae yn, ac ti'n edrych ar ochr y cae. Mae'n wedi gwneud y penderfyniadau cywir efo'i tactega heno efo'i chwaraewyr ar y cae. I dim gorau fod i hyn yn y marn i. Ond ti'n just yn rhyw obeithiol oherwydd bydd nath i gwydd wrth ysbrydda bod o ddim yn mynd dod yn ôl i frathu fo. Oherwydd fydd y Seintiau Newydd na ddeud rwan ddim yn hapus os dyn nhw ddim yn mynd trwad o'r gêm yma, o'r cymal yma, o'r rownd yma, ac yn bellach na blwyddyn dwytha. Oherwydd ath nhw rownd yn bellach blwyddyn dwytha, ac maen nhw'n, oedd o'n gobeithio tyddi ar hynny a dysgu o hynny. Gan i weld, mae dal i gyr amser. Dwi dal yn ffyddiog, unwaith geithw'r gol gyntaf a neithw ennill y gêm a mynd drwodd. A nhw'n fynd yn bellach yn y flwyddyn pan oedd nhw'n ail yn y Nghynghrair yn do. A mi fydd ne, mae yna ddisgwyliadau yn y clwb yma. Mae o'n cael gwario arian, ond mae yna bris yn dod efo'r pris yn cael ei dalu am chwaraewyr yn does. Ac, na ddeud rwan, dydy Mike Harris ddim yn diodda ffoliau chwaith. Mae o'n gwybod, dydy Limbrick ddim yn. A mae gynnu fo i weledigaeth, a mae gynnu fo i chrogeision efo'r clwb. Ond ti'n edrych ar uwch Gyngres Cymru a'r Seintiau Newydd ffefrynnau bob blwyddyn. Hon ydy yr fwyaf, hon ydy'r gwpan, hon ydy'r gystadleuaeth fwyaf geith nhw'n y tymor. Ac da ni wedi sôn am McManus, ond mae
Jordan Williams hefyd yn gweithio mar galed. Byddai gyffyrddiad bach hyfryd fan na'n doedd gan Agniarson. Mae pas wedi dod draws ac ydy'n gig gornel arall nadi ac os o'r un wffiad bach yn ei gefno. Da gan pas gyfanna. Sefyllfa debyg i pan nath eildio'r gicor smotyn wrthos dwytha ynde. Felly bod yna chydig bach o godi ofn neu amheuaeth yn ei cefn i ben o'n fanna, ond gwaith da'n sgipo tu ôl i Astles i partner o. Ond be mae Vikingur yn ei wneud nawr i dîm Anthony Limbrick, mae nhw'n cael lawr yn union fel oedd y Seintiau Newydd yn gwneud yn y 10 munud cyntaf. Ac ydy rhywun yn synhwyro Malcolm o bosib bod ffitrwydd unwaith eto yn dechrau dangos ei hun? Un cwestiwn, hefyd yn seicolegol. Pan mae le mae ffitrwydd rhywun yn uwch na llall, ti'n gwybod mae un yn mynd i flino i pibach cyflymach. Mae yna pob yn mynd i gael cyfnod yn y gêm lle maen nhw i andistaw neu maen nhw jyst i bach di blino. Ond amser yna ti'n gwybod gweithio mwy calad i gael dy ail-wynt. Amser yna mae'n brifo i chdi gael cyrraedd lefel o ffitrwydd lle ar y funud mae gynno Vikingur yn fwy na'r Seintiau Newydd. Pêl eto gan Conor Roberts yn mynd yn syth at yr ymwelwyr, ond mae peniad nhw'n ei lac am y bêl gan Redmond sy'n canfod Marriott. Mae'n amser da i sgorio, ac yn ara bach, da chi'n teimlo, mae'n amser i'r Seintiau sgorio. Y gofod o ddwy gol yn dal yno. Dim yr heol oedd ei cartref gyda llaw, felly'r nod cyntaf, enillwch o ddwy gol. Boed hynny'n 2-1, 4-2, neu 2-0. Bach o gicio brathu ar Routledge. Dwi dal yn synnu fod hwn yn dechrau wrthos dwytha. Dwi yn meddwl bod Routledge mor bwysig a hynna. O'n i'n gwylio nhw'n erbyn Linfield yma chydig wythnos yn ôl, fod y chwaraewr gorau ar y cae. Felly, efallai bod yna rhyw anaf bach o bosib. Oherwydd os mae o'n ffit, mae rhaid i'r dyn yma ddechrau. A dyna oedd y testyn trafod wrthos dwytha. Dim yn unig Routledge, ond yn bendant Routledge, ond hefyd Brobl a Williams. Oedd y 3 ar y fainc. Ac mae'n wirionedd yn be oeddech chi'n ddeud, Malcolm. Dim ond gobeithio nad i hynny mynd i fod yn achos difaru ar ddiwedd y ddau gymal yma. Go iawn, gewch chi wneud bob math o esgusodion oherwydd oedd wedi ceisio mynd drosodd mewn awyren mewn un. Wel, gyd i ddweud y stori neu cyrwyd. Wel, y ffordd o'r ei fynd i wlad yr Ian gyntaf, Malcolm, ydy mewn awyren, ond gathen nhw'r ddrafferthion enbyd, ac yn y diwedd, dwi'n meddwl bod hanner y tîm di mynd o Linden a hanner y tîm di mynd o Doncaster. Ond canlyniad y cyfan, oedden nhw ond yna ddiwrnod cyn y gêm. A mae hynny yn gwneud gwahaniaeth, wrth gwrs i fod o ardderchog gan Clark, ardderchog, yno cyn i Ingerson gael ei droed i'r bêl. McManus eto, ond mae yna rwystredigaeth. Ingerson arall di hwn ar un efo sgidiau pink. Y bêl mewn at Andrason. Sislevich yn ôl. Hwna dyr un, de. Pan ti di chwarae 13-14 o gema fod y gilydd, ti'n gwybod lle mae symudiadau. Ingerson yn mynd lawr yr asgell chwydd, mynd heibyd un, pwy sy'n rhedag yn y canol i fet o Ingerson arall. Ond hefyd gormod o ddynion yn ganolig oherwydd y system. Mae cryfder y Seintiau dros y blynyddoedd, maen nhw'n gallu lledu'r chwarae, maen nhw wastad asgellwr ar ochr arall i cae. Lle yn y system yma, dos a ddim asgellwr, felly mae bob dim yn dyn. Tu ôl yr arddiffu chydig bach yn rhy hawdd. Un Ingerson yn symud mewn, yn llall yn symud nes at y smotin gwyn. Dyna hwnna. A Marriott, ond ddim angen gwneud hynny. Ond oedd neb yn galw, a mae'n bumed cic gornel i'r ymwelwyr. O hynna eto, de, y dealltwriaeth rhwng Conor Roberts yn y gol a Marriott just i weidiau efo gadael i'r redag sy'n neb to chdi. Neu peniau nôl i fi. So mae dim yn wneud o gyda fi gyda amser. Just y llawodd yr ongl ddim yn ei benio i nôl iddo fo, ond bendant gadael i'r redag a draws. A wedyn so wedi mynd i clirio i lawr y cae. Dim bris, dealladwy o'i safbwynt nhw i gymryd y gig gornel 6 munud o'r hanner cyntaf sydd yn weddill. A mae un peth yn gwbl amlwg. Rhaid i'r Seintiau beidio ildio o fan hyn. Thomason sy'n paratoi i gymryd y gic. O arbediad gan Roberts, ac oedd hi hangen i. Ac unwaith eto, Gunnarsson oedd o. Ie, oedd hon yn ffansi, doedd. Dros di ysgwydd yma, na chwarae teg iddo fo. Oedd hi'n mynd i fewn? Oedd hi'n mynd i fewn, oedd. Ie, Gunnarsson wedi cael un peniad. Ac un ergyd dda. Sbiwch ar y lles gan Magnus yn y capten.
A sbiwch ar Ingerson yn mynd, a mae Ingerson di canol yr Ingerson arall. Unwaith eto, campus gan Clark am yr eildro yn cymryd y bêl pan oedd y perig yno. Mae wedi cael 2-3 munud allweddol o bwysig. A wedyn mae yn pasio'r bêl nawr i'r tir y chwarae fanna, ond tir hollol iawn, just yn y lle. Ac ar yr amser iawn, mor bwysig. Ond bod i'r agosa i'r chwaraewr Ingerson, so fo sy'n gorfod wneud y dacl i mewn. Y gwaith yna mor bwysig, ond beth swn i'n dweud ydy mae o'r ochr anghywir yn y lle cyntaf. Mae'n edrych yn gret, yr un cyn hwnna, nath o lithro ar y llawr, llithro'r dacl troma, mae'n cipio'r bêl ar yr ochr ddall i'r dyn yma. Ond, os nad wyt ti gol said i'r chwaraewr yma, o clan gymryd ydy un cyfle, a mi wnaeth o wneud rhywbeth ddigwydd. Ffurfiad da, a mae'n gornel arall. Nawr te, mae Gyngres Gymanwlad yn cychwyn fori, a bob nos eto yn cychwyn fori. Mae uchaf bwyntiau Gyngres Gymanwlad dydd Iau a nos Iau, dwi'n ei olygu wrth gwrs. Maen nhw'n mynd i fod bob nos ar S4C i chi. Felly uchaf bwyntiau Gyngres Gymanwlad Cymru yn y geme. Dechrau nos Iau. Ac ar ôl y tŵr, efo'r pêl-droed, ac efo'r geme, efo ras o wyddfa, a chwaraeon yn frith. Am beniad sydyn, ac unwaith eto'r capten Magnusson yn cael y peniad. Wff, di hangfa Malcolm. Gwadd problema wrth wneud y sôn o'r marcu yma. Os ti'n wneud y sôn, o leia edrych dros dy ysgwydd Sistovic, jyst edrych pwy sy'n edrych i fewn, a ddim byd o'n ei hynny. Wel, dim ond os ti'n chwarae zonal neu beidio, mae yna wastad chwaraewr yn y safle yna, lle mae Sistovic jyst yn gwarchod y postyn agosa, felly rhywbeth sydd ddim efo llawer o nerth arni, chdi ydy'r dyn. Dwi wastad yn licio peniwr cry yn y safle yna, a swn i ddim yn deud mae penio di cryfder Sistovic. O parch iddo. Dyn yma probl ddim di bod ar y bêl digon. Nadi. A mae Ingerson di gweld mwy o'r bêl yn y cymal yma na nath yn y cymal cynta. A mae bêl gan Sigurd Paulsen. Mariet ni wylio fo. Digon o le gan Gunnarsson. A mae'r bêl yn y pen anghywir o'r cae. Ac be mae'n rhaid chi gofio am y tîm yma hefyd. Gollon nhw yng Nghynghrair y Pencampwyr y tymor diwetha yn erbyn Malmo y tymor yma, ond be yw sgorio nhw 5 o goliau. Rydych chi'n colli i Malmo, ac os ddau gymal fe sgorio nhw 5 gol. Y bêl gan Thomason. Y capten a'r ferchog gan Redmond, a mae Redmond a Clark di dod i'r adwy a rannu hamddiffyn fwy nag unwaith. A dydy'r ymwelwyr ddim yn gorffwys ar i'r hwyddau na dyn. A dydyn nhw ddim, maen nhw i gondewr i fynd 2 yn y cefn erbyn Williams a McManus hefyd, felly mae'n deud y cyfan am y ffordd maen nhw'n gorffan hanner cyntaf, maen nhw'n gorffan yn gryfach ar Seintiau Newydd. Dyna ddim yn arwydd da. McManus at Sistovic, mae McManus di diflannu o'r gêm yn dydi. Sistovic oes un ymdrech ola yn yr hanner cyntaf yma, bêl allan at Clark. Mae Williams yn y cwrt Cosby, mae McManus yn y hefyd. Gododd o'n dda yn dod. Un o hynna, mae o'n medru hofran oherwydd gyda fo amddiffynwr o'i flaen o i ddefnyddio fel ystol heb rei trosedd i ffwrdd. Edrycha, mae'n fyny'n gynnar li. Os ti'n fyny pan mae'r bêl rhyw 5 llath i ffwrdd, ti'n medru hofran wrth just ysgwydd y dyn o dana chdi. A wedyn ti bod trwy'n di gyro'r peniad na. Ti'n methu cadw i lawr. Unig dro wedi cael amser i cael cipolwg ar y gol na'n hanner cyntaf. Mynd am llawer amser ychwanegol, na mae'r gêm wedi llifo, yn dydi? Mae wedi, ond os dyn nhw'n mynd i mewn fel hyn, tan ni'r un peth oedd i ar dechrau'r gêm dydan, ond llai o amser i gael y goliau. Ond a dwi'n mynd nôl at y canlyniad na yn erbyn Pencampwyr Sweden. Fe gawson nhw gêm 2-1 yn ei herbyn nhw, a wedyn colli dim ond 3-2 yn erbyn Malmo. Ac
Dyn nhw ddim di ail danio y math yna o chwarae dros y ddau gymal yma eto Ecroth at yr Americanwr McLagan. McLagan o Missouri. Ac oedd hi ddychmygu sut orffennodd yng Ngwlad yr Ia. O na fo, nath Malcolm gwr o ddeiniolen orffen fan hyn Watford yno. Clark, bron iawn. Mae o'n cael ei gosbi fan ychydig bach yn anheg o rai fe fynd am honna, doedd? Yn cwestiwn i fynd amdani, ond am bod o'n llithro i fewn y Droed i fyny, dyfarnwr ddim yn mynd i gymryd hynny dyddiau yma na di. Munud o amser ychwanegol. Ar gychwyn y gêm, fe groesawes i bawb yn llawn ffydd a deud croeso i hanner amser. Yn sydyn, da ni dipyn nes at ddiwedd y ddau gymal. A mae rhaid i rhywbeth go ddramatig ddigwydd yn yr ail hanner yma, os ti pethau am newid. Just i edrych ar un y ddau o'r chwaraewyr i greu rhywbeth i wneud rhywbeth. Ti'n mynd ar Ben Clark yn ganol cae. Rhedag o'r bel na. Rhedag o'r bel ni teipio bobl. McManus Williams wneud mwy. Ben dy hun weithiau. Ti'n troi dy chwaraewr ti'n chwarae'n erbyn. Da chi'n teimlo efo bob bob eiliad bod y gêm yma, bod i rhanw yng nghystadleuaeth Ewrop y tymor yma yn llithro o'i gafel nhw. Mae yna amser i grafangu'n ôl oes, ond dim yn yr hanner cyntaf. Mae'r cyfleon gored i dod yn erbyn tîm Andy Limbrick. Dim amheuaeth am hynny. Y cyfle gore yn dod i Kyle McLagan. A'r cyfle arall yn dod i'w capten nhw, Julius Magnuson. Mae'r dasg yn anodd. Oedd hi'n anodd ar y dechrau. Mae'n anos fyth. Dewch nôl i drafod y cyfan efo ni ar ôl yr egwyl.
Mae'r seintiau angen sgorio. Mae mor syml â hynny. Yr colli y ddwy gol i ddim yng Ngwlad yr Ia wythnos diwetha. Y pwysau ar Pencampwyr Nghynghrair Cymru JD. A dechrau da ar eu tomen eu hunain, ond dyn nhw ddim wedi llwyddo taro. Dwy gol sydd ei angen iddo'r pethau'n gyfartal fan hyn. Ond Víkingur, os rhywbeth sydd wedi gorffen ar hanner cyntaf na, gryfach. Mae'n parhau yn ddisgor, mae'n parhau yn 2-0 i'r ymwelwyr o Wlad yr Ia. Ar yr egwyl yn yr ail gymal, ac mae Owain Tudur Jones wedi camu lawr o'r pwynt sylwebu nôl i'r heilwen fan hyn wrth ochr y cae. Dechrau da, ond dechrau poeni hefyd am y Seintiau Newydd nawr? Dechrau poeni, mi nathon nhw ddechrau'r gêm yn gry, ac yn amlwg maen nhw angen sgorio gol, ond fydden nhw'n ddigon bodlon efo lle maen nhw. Sa ti wedi cynnig Anthony Limbrick cyn y gêm, mi fydd hi'n ddisgor hanner amser, sef o'n ddigon bodlon, ond maen nhw weld i gweithygu fel mae'r hanner di mynd yn ei flaen. Nathon nhw ddechrau'r dan, bron bod y gwrthwynebwyr wedi sylweddoli wedyn yn newid system reit. Da ni'n gwybod sydd wedi ymdopi efo hynna, ond yn sicr yn y 10 munud cynta, mi oedd pethau'n argoeli'n dda. Mae angen rhyw tweak bach o ran y system swn i'n tybio hanner amser rwan, jyst i achosi rhyw sioc bach a achosi rhywbeth gwahanol unwaith eto. Ie, bydd i'n ddiddorol i weld be maen nhw'n gwneud mwyn ceisio cael y gol na. Dim ond meithrin sy'n o'r dechrau, achos o'n nhw'n pwyso, o'n nhw lawr ochr chwith yn aml, ond croesiadau yn dod mewn, dylen nhw'n gwneud yn well ar cyfleoedd yma? Wel, i ddechrau croesiad o'r ochr chwith, ond mae yna gyfleoedd wedi dod o'r ochr dde. A Sislevich efo'r croesiad, Redmond, bydd o'n siomedig efo'r peniad yn amlwg, ond pan ti'n gweld Sislevich a broblem dod allan, McManus i'r ochr dde yna, mae yna berig. Ond dwi'n meddwl, fel nath pethau mynd ymlaen, mae Sislevich wedi cael ei wthio nôl, wedi cael ei orfodi am ddiffyn chydig bach mwy, a ryw hanner cyfleon sydd wedi bod. Felly bod ni'n exeitio yn y 10 munud cyntaf, di pethau ddim wedi gwella o hynna. A dyna pam mae yna waith i wneud gan Anthony Limbrick. A ni wedi gweld yr ymwelwyr Víkingur yn pwyso o gicio cornel, ond fel o ti sôn, maen nhw wedi edrych yn fwy cyfforddus hefyd. Yndi, ac pam ddim dod i fewn i'r gêm a just cymryd i amser i weld be mae'r Seintiau'n daflu teg atyn nhw. Ond wedyn, yr hanner cyfleon maen nhw wedi gael yn gyfleon gwell na be mae'r Seintiau wedi gael. Felly, da ni'n gweld, o'n i'n sôn yn gynnar yr hanner, dyn nhw'n edrych yn dîm mawr. Ond ti'n gwybod be, maen nhw'n effeithiol oherwydd mae'n eu symudiad nhw oddi ar y bel yn dda iawn, a nhw ydy'r dynion yn y cwrt Cosby yma sydd yn barod ar flaen i traed ac yn cyrraedd y bel gynta, a mi fydd hynna yn achos pryder mawr. Ie, bron, mae'n gynnar, dyn nhw ddim yn rhedeg allan o syniadau, ond mi o'n nhw ar gyfnodau yn yr hanner cyntaf na, fel chi'n gweud, mae'n mynd i fod yn hanner amser pwysig iawn i'r rheolwr yn y stafell newydd na. Yndi, dwi'n gwybod y feirniadaeth ydy, dyn nhw'n di trio. Maen nhw'n trio, ond pan ti'n chwarae neu chwaraewyr da, ti'n cweith yn siŵr sydd wedi gau bel i lawr. Fel un gysym, mae'n rhaid ni weld y cyfforddiad a ddyn eiliad yn hanner cyntaf, yn crynhoi falle pan mae fe yw'r gwaniaeth hyd yn hyn. Yndi, ac yn amlwg y sodliad sydd yn special, ond yn fwy na hynna, oherwydd mae yna chwaraewyr sydd efo sodliad, efo cyfforddiad da, ond lle mae'r bel yn mynd wedyn, a lle mae o mynd wedyn. Be mae hwn yn neud ydy symud am ddiffynwyr allan o'i safleoedd nhw, cael y sodliad bach hyfryd, a wedyn mae o wedi creu bwlch i ymysodwyr eraill, felly mae o'n yn unigol yn chwaraewr da iawn, ond hefyd mae o'n chwarae i'r tîm. Ie, mae'n hawdd gweud mae fe yw'r gwahaniaeth, ac fe gath y 2 gol hefyd yn y cymal cyntaf. A dyn nhw yn well tîm na'r Seintiau ar hyn i di weld hyd yn hyn? O, yndi, a dwi'n meddwl fydd Anthony Limbrick yn ymwybodol yn y sôn cyn y gêm, sa ti'n dewis 11 ac 11, maen nhw'n chwaraewyr gwell. Ti angen syniad gwahanol wedyn, a dwi'n meddwl rhyw tweak bach, eich mynd yn 3 yn y cefn. Ti'n mynd gorfod dod â eilydd ar y cae. Chi di wneud hynna efo'r boi sydd ar y cae rwan, oherwydd ar hyn o bryd, dyn nhw ddim yn gallu cael digon o lledu'r chwarae ddigon i wneud yn siŵr bod yna ddigon o'r croesiadau peryglus yn dod i fewn i'r cwrt. O'r rheini sydd ar y cae, felly, pwy allan newid y gêm i'r Seintiau, ti'n teimlo? O, ti'n sbio ar boi sydd wedi dod i fewn am bres, McManus, Campus, tymor dwytha, sgorio lot o goliau. Ti'n talu arian i ddod y chwaraewr i fewn i sgorio goliau yn y gema pwysig. A dyna pam fyddai'n sbio ar McManus yn fwy na unrhyw un arall yn meddwl, hei, come on ta, hon ydy'r noson i chdi serenu. Dyna ni. Owain wedi dweud yn blwmp ac yn blaen. Dyna ni'n disgwyl, dyna ni'n obeithio i gadw y Seintiau Newydd yn Ewrop. Nawr, cofiwch bydd modd gweld be ddigwyddodd o ran y bala yn Ewrop cyn bo hir ar YouTube. Cyfres o 2 rhaglen yn dod. Ni wedi bod yn dilyn y bala tu ôl y llenni fel petai ar ei antur bach Ewropeaidd nhw. Dyma flas i chi o'r hyn sydd i ddod.
Falle bod nhw wedi colli yn erbyn Sligo. Fi'n credu bod nhw'n hwyl i gael. Os ydy'r hwyl yn dilyn y bala nag ys e. Wastad hwyl i gael. Nhw'n wedi amser yma tymor, mae'n chwaraewyr newydd yn dod i fewn, gen ti initiations, digon o ganion ni'n gweld y fanna, torri gwallt i gilydd. Dwi'n gweld hyn o blaen. Na, ddim siŵr am na. Na, lot o hwyl. A mi o'n nhw'n lwcus iawn erbyn Sligo. Ni wedi gweld nhw'n ennill yn erbyn Motherwell hefyd. Dre newydd, gan nhw sylw nos iau, yn colli o beder colli'n yn erbyn Trnafa o Slovacia. Yw'n hawdd dweud bod nhw wedi bod yn anlwcus neu ni'n disgwyl gwell? Na, mae look yn enfawr, a dwi'n gwybod i bobl yn eisiau clywed hynna, ond y gwir ydy, mae tîma o Gymru wastad yn mynd i ffeindio'n anodd, oherwydd maen nhw'n gwynebu tîma gwell, efo chwaraewyr gwell, a dyna lle mae'r look yn dod i fewn iddi. Yn amlwg, da ni wastad eisiau gweld un clwb, a di ddim drosodd eto, dyna ddweud ei, un hanner daw Pêl-droed, da ni wedi gweld digon o hynna yma, yn y cae yma dros y blynyddoedd, a wedyn fydden ni'n gallu sbio arni a cael sgwrs dipyn o wahanol ar ôl chwybr ar gêm. Ie, gobeithio. Yw i'n mynd yn haws pam does dim byd â chi golli ni'n gofyn hyn cyn y gêm, pam dawr amser i daflu 5 gegin atyn nhw, yw hwnna'n neud pethau'n haws i'r chwaraewyr, dim dewis da nhw? Na, dwi'n meddwl fydd yn neud yn haws i'r gwrthwynebwyr os dwi'n bod yn hollol onest, felly da ni'n chwilio am gol yn y 10 munud chwarter awr cynta ma rwan, a wedyn gweld os maen nhw'n gallu delio'n feddyliol efo'r pwysau. Ie, mae angen gol, mae angen 2. Yn amlwg, ond bydde un yn ei tro ar hyn o bryd. Dyna'r her Seintiau Newydd. Gen i weld beth ddaw, pan ddewn ni nôl, wedi'r egwyl. Pidwch yn bell.
Croeso nôl ato ni I groesoswallt, dim byd I newid o ran y sgôr sydd ddim yn newyddion da i'r Seintiau Newydd, achos mae'n ei holi o 2 gôl I ddim ar ôl y cymal cynta yng Ngwlad yr Ia. Goliau a sgiliau Ingus yn y gŵr yna yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. Dim byd I newid ar y sgôr, dim byd I newid o ran y ddau dîm, dim eilyddio ar yr egwyl chwaith. Os ffordd yn ôl i'r Seintiau Newydd. Mae'r hael y machlyd fan hyn, yw'r hael y machlyd ar ei gobeithio nhw yn Ewrop hefyd. Ewn ni nôl i'r pwynt sylwebu at Malcolm Allen a Nick Parry. Diolch Dylan. Ie, hael yn machlyd. Mi fyddai'n gwmwl di uwch ben Anthony Limbrick. Pe bai I dîm o yn mynd allan o'r gystadleuaeth ar yr adeg yma. Ac yn dipyn o gwmwl uwch ben Pêl-Droed ar y lefel yma yng Nghymru hefyd. Mae'r amser, mae'r rhaid wedi dod pan mae rhaid I dîm o Gymru wneud be mae Pêl-Droed yr Iwerddon wedi llwyddo I wneud, cael tîm yn y grwpiau yn un o gystadlaethau Ewrop. Hwn di'r gobaith o bosib, Malcolm. Gymaint yn dibynnu ar ei sgwyddau fo, yn does? Oes ma yna, ac ar y Seintiau Newydd, oherwydd nhw di'r tîm llawn amser hefyd dros y blynyddoedd, maith o ddysgu I fod tîm eisiau mynd allan fel hyn. Mae'n dangos na mae'n fflach da ni, neu ffliwc, pan da ni'n cael coloniad da. Felly mae angen torchi llewis yn yr ail hanner yma o leia cael ennill y gêm yma. Pwy o wyr sgorio'r gol gyntaf yna, ydyn nhw dal yn ei allan. Routledge. Pêl-lac at Magnus yn capten yr ymwelwyr. McLagan gafodd gyfle gorau'r gêm. A da ni'n sôn am gêm lle di'r naill golwr na'r llall ddim wedi gorau gwneud arbediad yng ngwir ystyr y gair. Mae'r ddau dîm gyda llaw yr un fath ag oedden nhw ar gychwyn y gêm, dim newid. Ac o'n i'n sôn am y fethiant tîmau I gyrraedd grwpiau. Mae hon yn gystadleuaeth newydd. Mae'n 2 oed ydy'r gystadleuaeth a'r syniad yn rhoi cyfle i'r tîmau llai I gyrraedd grŵp. Nawr te, dyma gyfle I lladdu ac yn ffodus iawn nath ergyd Ingus yn syth lawr corn gwddw Conor Roberts. Nath Astles just digon I dynnu lygad o, dwi'n meddwl, ond oes safon a fo, mae o'n disgwyl sgorio fan hyn. Neb, dim pwysa, mewn y safle na, da ni weld o yn dros y 2 gêm dwytha yma. Just yn sefyll y stond, dal I dir, disgwyl i'r bêl cael ei tynnu nôl. Cyffyrddiad cyntaf, dim gret, ond nath I lawr, digon cyfeillgar iddo fod o. A wedyn cymryd yr ergyd ar. Astles yn just taflu gorff mawr o'i flaen o. Just I dynnu lygad o. Ac wrth gwrs, dim ond I danlinellu'r amlwg falle os di'r ymwelwyr yn sgorio. Angen tair ar y Seintiau. A 4 I ennill. Yr hael yn dal I losgyn bochen I. Ynddi? Mae'n fel sa'ch di yn deud dy hun, noson o didog. A fel sa'ch... Just perfformiad ar y cae fan ni. Owain Tudur Jones yn ôl efo fi. O'n i'n gobeithio falle os ei daldra fod hwng yr hael angwyn y byd. Dyna o, aros fanna. Pasg, llac. Oedd am di sylweddoli, dwi'n meddwl mor agos oedd Ingus yn ato fo. Ingus yn chwilio am y llall. Yn y gyfle fan hyn. Dyna'r bachgen. Doedd mlaen fel eilydd a gadwodd I le yn y tîm ar ôl wrthos diwetha. Anderson. Ia, chdi gwybod bydd y trio wneud jyst agor siap I gorff yn fan hyn, jyst I trio grymannu i'r postyn bella. Methu cynhyrchu. Ie, Pasg yr amddiffynwr jyst yn trio bod ychydig bach yn rhy glyfar, ynddo. Weithiau fel amddiffynwr jyst delio fai. Mae'n golygu clirio'r bêl os mae'n mynd oddi ar y cae, neu beidio, dim ots. Trio bod yn glyfar, syth yn erbyn yr ymosodwr a oedden nhw dan bwysau. Mae bron pob un cic gan Conor Roberts. Di mynd yn syth at chwaraewyr mewn coch a di. Ac mae law yn yr awyr allan o'n llun I, mae law yn yr awyr ac allai ddall pam. Mae'r hael yn broblem yna, ffasiwn beth a cap I gael. Ond diolch yn gwisgo un ar hyn o bryd, sbych ar y lle yng nghanol y cae gan Gunnarsson. A mae Astles di bod yn un o chwaraewyr gorau y Seintiau Newydd. Ac oedd y dacl yn anheg arno fo gan Gunnarsson, a mae Gunnarsson yn ddyn dewr yn mynd fewn ar Astles fel yna. Os oedden ni'n meddwl
oedd y tîm yma mynd i wastio amser yn y hanner cyntaf yna. Maen nhw'n mynd i wneud yr un peth tro yma. Astles, fel ti'n dweud, presenoldeb o yn anfarth wedi bod yn y ddwy gêm, neu ddeud hynny. A mae yna wen fawr ar wyneb Owain Tudur Jones. Newydd ddeud, mae Astles di chwaraewr gorau'r Seintiau Newydd, a mae newydd gicio pêl yn syth allan dros yr ystlys a di ildio'r tabliad. Mae Astles yn bwyn na chdi, anyway, TJ. No way, boy, no way. Mae'n dibynnu pa ffordd ydych chi'n sôn. Os ydych chi'n sôn ar draws. Rwan te, i ddyn sy'n hoffi fflachio'r cardiau melyn. Berig bod Redmond wedi gael un a mae o. Ie, heddi cardiau melyn, dim gwaith na hynna. Mae boes o'n uchel, mae studs o'i fyny, mynd i fyny fol. Ingus yn dwi'n meddwl nath o, mynd am y bel. Sa chi'n gwneud erlynydd da iawn. Mae studs o fyny, mae goes o'n uchel, mae'n mynd am y bol. Lle mae'r gwn a'r gallell? Gath Redmond o'i hun yn ei bend o'n hanner cyntaf yna. Wel, 2 gôl sy'n angen ac o'i profiad i hun y tymor diwethaf. Mae'r Seintiau'n gwybod mae yn bosib dod nôl o sefyllfa dywyll. Yn anffodus nhw oedd ar ddiwedd anghywir y stori yn erbyn Victoria Pizen o wedyn eitha siec y tymor diwethaf. Ond ar y blaen o 4 gôl i ddim yn y cymal cartre. Gafodd chwarae yng Nghaerdydd. Ti'n cael golwg yna dwll yn ei griso. Felly, carden fel yn. Oedd y Seintiau ar y blaen o 4 i ddim a thi'n 4 i 2. Ond efo mantis y 2 gôl fe gollon nhw. Nawr te. Ingerson. Dyma fo. Ie, mae'n gynt o, mae gen o air conditioning. Lwcus mai dyma'i gêm olaf o. Bydd am isio'r Cris a dweddill y tymor. Ond dim pwdu, de. Viking go iawn, de. Foniad. Ystyr newydd i chwarae yn y twll yng nghanol cae. Betiso. Neis gan McManus. Sislovic. Williams tu fewn iddo fo. Tu allan. Chwilio McManus ag ar ei ecrodd fethu'r peniad. Wff. Ti'n mynd cael cyfleon fel un fel blaenwr yn aml, oce? A ti, mewn gêm o'r agos mor dyn, ti'n gorfod bod disgwyl hyn. Nath o TJ ddeud beth yn ystod yr egwyl fyna, oedd yn real pwysig dwi'n meddwl, lle nath o ddeud, maen nhw'n mwy barod yn y Cwrt Cosby i cael y cyffyrddiau cyntaf yna. Y croesiad na'n dod i fewn i'r postyn bella. Fel blaenwyr, dwi'n gorau meddwl y gweitha bod o'n mynd i fethu hi. Ac oedd meddwl y gweitha fydde ti, ac os oedd ddim unrhyw ffordd y dyle ecrodd ti methu hwnna. Na, a ti'n gorfod. Ti'n gorfod meddwl mae'n mynd i fethu hi. A ti'n cael wedyn cyfla fel Dylan McManus wedi gael. Gunnarsson allan, ac yn ôl at Gunnarsson tu fewn. Mae Magnusson os dio'i angen o. A da chi'n cael y teimlad o Vikingur yn teimlo gallen nhw gael y drydydd gôl. Fydde mi dybiau chi'n hoelen ola yn arch y Seintiau. Williams yn brwydro. Brobel, chwilio am McManus, nath ecrodd i methu honna. A mae gan Gunnarsson. Dwi'n meddwl bod cywirdeb pasio Brobel wedi bod ar ei gêm o gwbl enw. Y bêl gan Andrasson, falle bod ni'n gweld pam gafodd Brobel ddim i ddewis i'r cymal cyntaf mewn gwirionedd. Y bêl gan Ingerson mewn i'r Cwrt Cosby. McLagan, twt yng nghanol cae wedyn at Andrasson. Mae'r bêl yn cael ei chlirio, mae'n mynd syth at Grys Coch a mae'r don yn cael dod eto. Di hynny ddim yn beth cyfarwydd gan y Seintiau Newydd. Dim dyna da ni'n arfer i weld. A mae'n bwysig bod hon yn cael ei amddiffyn. Oedd y sodliad bach yn syniad bach da gan Agnarsson. Ie, mi'n sôn am Brobl chydig bach, mae'r posibilrwydd o ddod â Leo Smith ar y cae. Mewn safle tebyg, a beth sydd ti'n gael gen Leo Smith, chydig bach mwy o bosib ydy rhediadau tu ôl i amddiffyn Vikingur, oherwydd mae Brobl yn licio bod yn y safle yna, mae'n licio derbyn y bêl wrth i draed a mynd troi i wynebu'r amddiffynwyr, ond lle mae'r opsiwn arall yna. Pan mae'r ymysodwyr falle'n dal i tir, ti angen rhywbeth yn dod o ganol cae, a di hwnna ddim yn ar hyn o bryd. Na, dwi'n licio ffordd ti dweud bod o'n cynnig rhywbeth gwahanol, y driblo na de, y rhedag efo'r bêl wrth i draed o Cymru pobl ar wneud beth a ddigwydd. Mae nhw angen ysbarthu na. Johnny Williams yn ei donfynyddodd i tîm Cymru.
Sislevic, tu fewn yma Clark. McManus, dio ddim yn y cwrt lle byddai'r Saints yn hoffi weld o. Y bel at Brobl. McManus eto. Brobl. Cael y croesiad mewn, y golwr yn aros! A mi ddyle Sislevic dweud honna mewn. Chwarae teg i Sislevic oedd ar gychwyn y symudiad na, ond rhedeg i fewn fel ne. Mi ddyle gŵr o'i brofiad o dyma hwnna'n nghefn yr hwyd. Wel, da ni sôn am pasio Brobl trwy gydol y gêm, a rwan mae'n croesi'r bel fel a Sislevic yn amser i'r rediad yn berffaith. A mae o'n gwybod, os dwi'n ei cysylltiad cywir yr hon, mi dylai fod di fewn, oherwydd dwi'n mor agos i'r gol. Ond mae'n just troi siap i gorff yn holl o wahanol i'r gol. Mae'r un sgwar yn y marn ni. Ond mae Sislevic wedi creu un cyfle da, a mae wedi cael cyfle da i hun ar ddechrau yr ail hanner. Mae rhaid iddo fo mewn safleoedd fwy ymosodol, neu does am pwynt i gael o'n chwarae fel cefnwr de. Ond mi nath o'n dda iawn fanne i gychwyn a dal i fynd yn do, hynny yw, ond wedyn. A mae'r munudau yn dal i fynd yn erbyn y Seintiau, a mae'r cyfleon i greu cyfleon yn mynd yn brinach. Roberts, llaw uwch i lygyd eto. Ia'r holl goliau Sislevic yn sgorio ar dechrau yma gyda'r Seintiau Newydd, a wedyn llai ac yn llai bob blwyddyn. 16 o goliau i Wrexham mewn cwta 90 o gemau. Y bel gan McManus. Mae rhaid fod, a chi'n teimlo dod fwy mewn i'r gêm. William Williams, mae'n rhy hawdd i McLagan i ffenio i'n glir. Redmond, Astles. A dyma mae rhaid i'r Seintiau wneud nawr. Sicrhau mae yn yr hanner yma o'r cae, yn y cysgod mae'r gêm yn cael ei chwarae. Ie, dwi'n meddwl y risg maen nhw'n gorau gymryd rwan, a da ni'n gweld efo siap y tîm. A gwaith campus i gadw'r bel. A mae hwnna'n gicrydd gwych gan Jordan Williams. Mae o'n mor weithgar, ond da ni wwan yn dechrau gweld Marriott a Sislevic ar yr un amser yn ymuno efo'r ymosodiadau. Gadael pasg a Astles fel dau amddiffynwr sydd yn iawn. Mae'r rhaid gamblo. Sbio gwaith da yma. Ie, de. Pawb arall di tam di tywol i fewn o bod ddim. Oedd Thomas yn y cefnwr yn meddwl bod hwnna'n mynd allan. Nath o ymlacio, nath arafu, nath Williams ddim. A mae hwn yn gyfle da. Efo gŵr o safon Marriott o geg osod. Just digwyddiad bach fel la yn just codi bow. Mae hylif y dyfarnwr di dod i ben. Na chi broblem, da ni'n eisiau cael mewn bywyd gyfellion. Mae'n gyfle i Marriott lloyd i mewn. Y marc ar y maes. Mae hwn yn gyfle. Pasg yn y cwrt 6. McManus hefyd tu ôl. Mae Astles yn disgwyl. Williams yn wirsio flaen McManus. Just cadw lle gyda'r broblem yma, os fysa symudiad oddi ar y bel yn dda, o bosib mae'n ar just tu allan i'r cwrt Cosby. Marriott. Braidd yn amlwg, braidd yn hawdd. Ac yn y diwedd y blaenwr, Ingerson yn ei chlirio hi. Nôl mewn gan Routledge. Ond Vikingur eto mwy barod yn y cwrt Cosby na isio bod mwy penderfynol i gyrraedd y bel yn gyntaf. Ac yn sydyn, mae yna 12 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A dyn ni'n agosau at yr hanner awr ola. Rhain Hudson. Wel, mae o wedi chwarae ar ddiwedd gemau yn y llinell flaen. Y math o chwarae'r maen nhw'n gallu daflu fyny. Ac mi ddaw na gyfnod pan fydd angen gwneud hynny. Os nad i pethau newid yn sydyn, Astles. Mae hwnna'n gorfod bod yr opsiwn dwytha. Di. Yn sicr. Dwi'n yn gwybod sut sy'n o'n medru dod efo ar y cae i wneud gwahaniaeth fel arall. Herwydd dim yn amddiffyn ydy'r broblem ar y funud na chi. Thomason. Mynd i hun. Thomason. Un cap ryngwladol gyda fo'n arall wedi chwarae bob un o gemau Nghynghrair i glwb y tymor yma. Pan mae'n agor i gorff fan hyn, mae'n bwer tu ôl i ond oes. Ond methu cadw i lawr. Bel y symud digon. Cofio weithio pam mae chwaraewyr yn ei gymaint o bwer tu ôl i'r bel na pan maen nhw'n cicio sydd trwyddi efo canol i troed.
lle jyst mynd am cyfeiriad. Mae Ecroth a McLagan di gwneud bywyd yn anodd i McManus. Marriott. Redmond. Dipyn o le gan Brobl. Mynd I hyn. Gorau dwi wedi weld ganddo fo heno, eblaw am y croesiad nag yna. Ond ffordd ma'n hwn da ni wedi arfer weld, just siap I gorff yn derbyn y bel yn troi yn ei sydyn wedyn yn just yn taflu ysgwydd un ffordd mynd ar bel, just newid cyfeiriad mor sydyn cael yr ergyd I fewn o tro hyn. Methu cadw I lawr i'r gornel. Mae wedi cael un gol yn Ewrop y tymor yma. I gol gyntaf yn Ewrop. Mae pas di gadw I ddisgyn a wedyn mae di adfer a mae'n canfod Sislevic. Clark yn mynd o'i flaen o Sislevic allan at Marriott a mae Sislevic a Marriott fel oeddech chi'n awgrymu Malcolm yn gwthio fyny efo'i gilydd yn bellach am y raid nhw'n does. Cwestiwn, bydd golli wan. Angan gol. Ac, nid yn aml da chi'n gweld y Seintiau Newydd yn gweld y erlyd gêm. Pen y bont, dwi'n cofio yma. Tyma dweud o 2 gol I ddim. Ac wedyn, I ennill y pencampwriaeth, dod yn ôl, mae'r bêl gan Marriott. Sal gan Marriott. Ond am ddiffyn sy'n rhoi cyfle arall. McManus, falle dyle fod I tanio cyfle arall I ddoedd I mewn. Marriott ar I droed chwith. Williams yn mynd amdani. Dim siawns o gwbl o'r peniad fel yna. Tom yn dod o ddiwrth y gol. 15 llath o hwnna I gael pwer a cyfeiriad tôl i'r croesiad. Dim siawns. Ond oedd I'n meddwl o McManus efo chdi, mae gath o hanner chwinciad o eiliad fel ymosodwr, un peth, efo rhywun sydd efo'r gredd naturiol o sgorio goliau, mae'r eich fod yn anol a mynd amdan hwnna. A bob tro mae'r Seintiau yn cael cyfnod bach ymhen ymosodol y cae. Mae Vikingur a tîm Gwynlawgson yn dangos mae'r bygythiad yn dal yna. Hanner awr. Ac ychydig eiliadau yn weddill o dymor y Seintiau Newydd yn Ewrop. McLagan. Yn gler, yn fi Nghynghrair. Ond yr hen ddyddiau, so wedi bod yn ysgwydd I ysgwydd, ond dim heddiw Owain. Na, dim dyddiau yma. Mae'r gêm di mynd yn soft, Nick. Ydy o'n yn iawn. Da ni'n gweld, dos a fawr o'n byd yma. Unwaith mae'r chwaraewr sy'n mewn meddiant yn troi ac yn cael y cyffyrddiad ar ei gefn, mae'n drosedd. Dwi'n dweud, ti'n mynd cael wneud hynna dyddiau yma. Sigurd Paulsen. Andrasen. Nôl at Andrasen. Thomason. Dyma'i gyfle fo. Wedi cael ei gau lawr. Nawr te, ydy hon yn ergyd gywir. Gunnarsson ar ochr anghywir i'r postyn. Ac os a hynny wedi gallu lladd y gêm. Nath o reid y llygad I Robertson y gol do I fynd am y postyn gyntaf wedyn I crymannu postyn bell nath o fethu'r gol, ond y troiad, hwn o'n I licio li. Blaenwr ar ben I gêm, lle mae wedi teimlo'r amddiffynwr dipyn bach, mae wedi droi mewn un symudiad, wedyn yn llithro I gael i'r bel I trio sgorio'r gol na. Dwi'n meddwl na ni glwad dipyn gyda'r hogi bach ifanc yma. Ecroth, gath o flaen McManus yn rhy hawdd mewn gwirionedd at Niarsen. Efo a Niarsen, mae Sigurd Paulsen. Nawr te, sbiwch ar y lles gan Thomason. Cael ei gael lawr, mae'n dal yn cael ergyd, mae hwn yn tarori ar pasg. Ond I ddim yn mynd I fynd am gic gornel. Da ni'n gweld Thomason ar ochr chwith a Gunnarsson, cefnwr de, cefnwr chwith yn cael gormod o'r bêl. A mae hynna'n lawr i'r system a Seintiau'n chwarae. Nhw ydy'r ddau chwaraewr sydd efo neb yn ei herbyn nhw. Dim un asgellwr sy'n golygu mae gen nhw aceri o le sydd yn iawn mewn safle amddiffynol. Ond unwaith maen nhw'n camu fyny'r cae, mae rhaid rhoi nhw o dan bwysau. Y bêl yn cael ei hildio yn rhad eto. Magnus yn y capten. Ac wrth i'r Seintiau geisio ymestyn y chwarae. Dych chi'n gweld chwaraewyr Vikingur mewn mwy a mwy o le. Mae'r Vikingur hefyd yn paratoi 2 eilydd, felly fydd na ddim gorffwys I fod. Y bêl gan Ingerson. Yn y berig fan hyn, mae pasg yn cael ei dacl mewn. Nawr te fes y dyfarnwr wrthos diwetha, di ddau cic o'r smotyn am honna. Yn cic o fyddi. Oedd hon yn fwy o gic o'r smotyn dwi'n meddwl, ond nad.
Edrych lle mae'r bel yn mynd bob tro, dyna ffordd dwi... O'n i'n sbio ar y mater pasg, ac oedd o'n sbio tuag at y dyfarnwr fel, oedd o'n edrych Wel, ar ôl, da ni droed yn ôl o fanna hefyd, felly oedd hi byth yn mynd i fod yn gyngor sbotyn. Wel, ti'n gwybod bod dyfarnwr dyddi yma, ond ar ôl sbwytha, sicr yn pasg yn tynnu goes yn ôl oherwydd beth ddigwyddodd. Wel, dwi wedi arfer gweld pobl euog ar ei gwynebau, ac oedd o'n sicr yn edrych yn euog. Y bêl gan Andrasen. Ingerson. McLagan. Eckroth. Thomas Neto. Andrasen. Ingerson. Union, dipyn bach o'r un patrwm i hanner cyntaf na lle oedd y Seintiau Newydd yn bygwth ac yn y ddawl. Wel, hon, di'r cicor swatyn. Edrych y basi mewn. Rwan, cyffyrddiad cyntaf. Dwi dal yn siŵr i ddweud gwir. Mae'n dipyn bach o gysgod wrth ymwyl o. Sy'n gofyd y contact lenses, boi. Cyffyrddiad yma na, dwi'n meddwl y pasg yn gwybod. Oedd yn edrych yn euog, ond bosib. Mae'n disgwyl y gweitha oedd ar ôl clefyd os ysdwytha. Oedd hi'n fwy o gicor swatyn naws ysdwytha, na'r i ti fel. Wel, mae'r sodiad yna yn fwy o gicor swatyn y gwythos dwytha, ond mae'n hafal nawr yn dydi. Bydd na'n cwyno am y penderfyniad yna gan y dyfarnwr. Ond wyddoch chi be, mae yna 65 munud yn sydyn di mynd, mae yna 25 munud yn weddill. Ia, mae'n mynd yn bellach, ac yn bellach dydy, iddyn nhw aros i fewn yn y gwpan. Yn Seintiau Newydd, rhaid i rhywbeth ddigwydd. Te, bachgen sy'n gadael ydy Ingerson arall sydd wedi chwarae yn well na nath o yr wythnos diwetha. Mae'n partner gweithgar i'r un arall. Mae wedi cael gêm bach effeithiol. Ac yn dod ymlaen yn ei le fo, mae Helgi Gudjonsson a mae Nicolai Hansen yn mynd ymlaen yn lle Ari Sigur Palsson. Eto, ffitrwydd, y chwaraewyr. Lle ddau newid cyntaf gan yr ymwelwyr. Mae rai bydd y newidiadau yn mynd i ddod gan y Seintiau, yn does, da chi fer arfer yn disgwyl nhw ar ôl ryw awr. Ond fel yr wythnos diwetha, bod nhw ar y blaen, Pencampwyr Gwlad yr Ia, oedd yn fwy oedd y gyd yn symudiad positif gyntaf. Ie, dwi'n meddwl ella oedd y plan yna cyd y gêm, oedd arfer pan maen nhw'n neud hynny. Ond, just, efo'r Seintiau Newydd, maen nhw'n mynd i ddod eilyddion i'r cae. Mae yna wrthiad bach, Garden Melin. Mae yna Garden Melin. Wel, mae hynny'n halen ar y briw, ac os oedd hi'n beth ffôl i wneud i ildio cic mewn safle fel yna, ond y Garden Felen hefyd. Rwystredigaeth llwyr gan Williams. Dy ddim wedi cael hwyl ni. Un y ddau o bethau gweithio'n galad. Dim wedi cael y gwasanaeth o safon i fyny iddo fo. Ond rwan, mae yna goesa ffres. Oes na newid i'r system gan i weld. Ond dyma Leo Smith ar y cae. Ben Clark sy'n gadael y maes. Ac y llall sy'n gadael ydy Routledge. A wedyn cyfle arall i gael golwg ar Josh Daniels. Wyneb newydd sy'n mynd na'r clwb. A hynny dros yr haf o'r amwythig y gwyddel. Y bachgen o Derry. Wel, gath o gyflad o yn y munud y gyntaf. Yn ei gêm gyntaf os dwytha. Ond pan oedd di metho na ges i ni deimlad oedd wedi cael dylanwad yna fo i'r ben lawr. Ond, ei, pwynt i brofi heno ta. Dos y Sgorio. Ac pan da chi'n meddwl bod Robles di mynd i'r dre newydd, mae Ebi di mynd. Maen nhw'n bryn
o'n i'n trafod hyn ffos Malcolm, maen nhw'n bryn o ddyfnder ymosodol yn dydyn? Maen nhw'n chwilio am chwaraewyr ar y funud i ddod i fewn, sicr o hynny, ond sy'n gwneud dim gwaith ydy Greg Draper sy'n hyfforddwr llawn amser yma. Carden, felen arall i Mariet. Y drydedd i'r Seintiau. Ie, mi oedd yn hwyr tro yma. A gwaith cyflym gan yr asgellwr yn cyrraedd y bêl gynta. Be ti'n misio wan, efo'r ddau eilydd yn dod ar y cae, peidiwch â colli trefn. Oherwydd maen nhw wedi mynd i 4-4-2 rwan. Maen nhw dal rhyw hanner cyfla. Maen nhw'n dechrau rhyw golli penna yn anffodus. Ac mae yna dîm arall yn dal yn Ewrop, Adre Newydd yn chwarae Spartak Trnafan. Mae'r gêm nos Iau am 6 o'r gloch. Y gic gyntaf, y gêm yn cael ei chwarae yma a'r gêm i gweld yn fyw ar wefannau. Sgorio ar wefannau, sgorio ar S4C. Felly hint y tîmau yn Ewrop yn cael ei dilyn. Good goal, fi niwed. A'r eilydd, oedd Good Johnson. Dal i roi law, uwch ben i lygyd. 20 munud sy'n weddill. A maen nhw'n colli'r meddiant, a mae yna sawl opsiwn fan hyn yn does. A mae rhaid am ddiffyn. Nath yr ergyd dros y bar heb gyffyrddiad ar weitha y cais am gic gornel. A'r eilydd efo'i gyffyrddiad cynta ers dod ymlaen. Nicolai Hansen. A fo oedd prif sgoriwr Nghynghrair Gwlad yr Ia tymor diwetha. Ia, gath o rhyw 17 o golyn yn rhywbeth o, ond nath o droi y dda fan'na rwan. Unwaith eto, just yn teimlo Astles tu ôl fo, ac mewn un symudiad rhy hawdd yn ei droi o. Mae Aniarson, yr rhif 7, mae wedi bod yn llawer mwy amlwg yn yr ail hanner nag oedd yn yr hanner cyntaf. Wel, mae pethau'r hyfedd yn digwydd, ond ydych chi'n teimlo, Malcolm, fysa rhaid i rhywbeth dramatig iawn ddigwydd i'r gêm yma gael ei throi. Fel rwan, ond ni'n mor hyderus ar 20 munud o'r gêm oedd i cartra, ond wedyn be ddigwyddodd. Mae'n ni'n disgwyl mwy na hyn heno hefyd. Dwi'n meddwl mae blinder, neu dim y lefel ffitrwydd wedi bod. O, mae Roberts wedi dod, mae wedi cholli hi, a mae'r eilydd yn ei rhoeddi heibio'r postyn. Nawr te, mae'r chwaraewyr yn apelio am gic o'r smotyn o'n cic gol ydy hi, ond mae'r cawr o ymosodwr Hansen yn gadael i farc. Wel, nath y bel bownsio, da ni'n gwybod, rwan ta. Ti'n gwybod be? Mae Conor Roberts yn lwcus. Dwi'n wiriad yn y diwedd. Ddylia bod yn cic cornel i ddweud y gwir, ond dwi'n meddwl bod Conor Roberts yn colli honna yn yr hael. Un, mae'r amddiffynwyr yn gadael i bownsio, a wedyn yn ail, mae'n rhithro. Jyst chydig bach yn rhy bell. A'r bel yn mynd drost i ben o. Sbiad i'n methu gweld o gwbl. Na di, ti di sôn amdano fo'n barod efo cap. Ti bod? Faint o proffesiynol di hynna? Mae'n mor amaturaidd. Mae'n gael chwaraewyr Vikingur sawl cap dros Wlad yr Ia. Hansen, 3 chynnig i ŵl o Wlad yr Ia, medden nhw. Ond di honna ddim yn mynd fewn chwaith, ond mae'n un ochrog iawn ar hyn o bryd. Daniels, Smith, y ddau eilydd. Mariet tu allan. Daniels. Oedd y bel ddim o'i flaen, ond o le mae wedi gyrraedd o. Mae angen y bel yn y cwrs cosbi mae gyda. Angen neud rhywbeth special fan hyn. Ac eiliad mae'n ei gymryd i greu rhywbeth special. Williams yn mynd amdani hi. Ond mae yna bwyll, mae pethau'n edrych yn hawdd i dîm yr ymwelwyr sy'n chwarae efo Sharp yn dydyn. A'r bel lawr at Ingerson. Sgori'r y 2 gol sy'n gwahanu'r ddau dîm yn ei gêm ola. Y sodliad bach yn chwilio am yr eilydd arall. Yn cyfle i Redmond ddod â hi. Mae rhaid i'r Seintiau frysio. Sislovic. A hwnna'n gardau felen. Ac mae Hansen wedi gwneud i enw yn yr ychydig funudau mae wedi bod ymlaen. Cefnogwyr ddim yn licio math yma beth, ond ti'n gwybod be, os ti ar y cae, ti'n chwarae Vikingur, mae hwnna'n drosedd dda iawn. Oherwydd Sislovic ydy y dyn allweddol yn rhaid hanner yma. Mae'r Seintiau Newydd i anwybyddu fo'n ormodol. Mae wedi bod mewn safleoedd da, fyny'r asgell dde yma, tro yma, rhedeg i fewn i'r cae, efo'r cyflymder, dynnu fo lawr. Be nath Gareth Bale i alw fo da? Be oedden ni angen fel elfen wahanol i dynnu pobl lawr pan mae gymaint o chwaraewyr allan o'i safle. The Dark Arts. Dyna ni.
Brobl. Sislevich. Oeddech chi'n gwybod y bydde fe wedi rheoli a mae wedi cael tu ôl i'r eilydd. Ac o le mynd â gic gornel yn dod o ddiar. O, mae dal yn fyw. Roedd y lliman. Ac o le oedd y Seintiau yn ddigon effro i geisio cymryd mantes o hynny. Brobl. Dim yn argyhoedd i fi fel mae arfer wneud. Jyst i addasu'r traed na, mae dani traed o dani gorffwai pi bach, ond ti yn dal i ddisgwyl. Mae benno i fod yn hollol naturiol drost honna, ond mae o'n plygu nôl am ryw reswm. O, jyst illa stori a hyder y gêm iddo fo. Johnson. Oedd y cyffyrddiad ddim cweit digon da gan Ingerson. Ddim cweit digon da. Ac o bosib, dyna fydd i gyffyrddiad olaf o yng Nghrys Vikingur. Yn edrych bod nhw wedi cael ei elyddio. Nath o drio o'r glân i cael o'i sgorio do croesiad. Oedd yn ymestyn oedd, i reoli pêl pan mae'n mynd ar dy draws ni pan sy'n ymestyn hefyd. Ti'n gobeithio bod chdi wedi cael digon arni a'n gath o ddim. Chwarter awr yn weddill. Chwarter awr i sgorio 2 gol. Os o Redmond yn bwriadu honna, oedd hi'n gampus at Brobl. Ar i lawr, o mae'n anodd curo unrhyw un ydy. Mae bob un ochr yw'r Vikingur. Mae'n gyd i waith yn iawn, Malcolm. A di tad, a maen nhw i gyd. Da ni wedi sôn am i gallu nhw efo'r bêl, ond hefyd pan maen nhw'n gweithio yn galad, maen nhw'n gweithio i gilydd a torchi llewis. Astles fyny, Pasgi fyny, Mariet i gymryd y gic. Williams ar y llinell 6 mewn â hi. Ac oedd i'r hawdd eto i chlirio, mae'n dal yn fyw o leia. Astles, mae eisiau rhoi fi ddech chi'n teimlo i rywun arall. Mariet, Redmond. Mewn â hi. Hwna'n beniad clyfer allan o ddi wrth y cyrff mewn gwyrdd a gwyn. Brobl eto. Wedi creu y lle. Daniels methu manteisio allan gan yr eilydd. Johnson. A'r gŵr sydd yn gadael, Malcolm. Hei, mae wedi dangos yn y 2 gêm yma, mae gennym fo yrfa disglair o'i flaen, pen a sgwydda yn y 2 gêm, i weledigaeth o. A beth dwi'n licio amdano fo, diolch yn gorfod poeni efo'i gyffyrddiad cyntaf, oherwydd mae'n naturiol ganddo fo'n barod. Felly mae'n mynd i agor i gorff i fyny, siap i gorff, mae'n mynd i edrych o gwmpas i weld lle mae'r bastes a dod, pa bryd i gymryd y cyffyrddiad, pa bryd dim i. Mae'n di wneud yn wych, a fod i'r gwahaniaeth efo'r 2 gol wrth gwrs. Jurek di'r eilydd, mlaen yn ei lefo. Ac mynd i'r Rosenberg mae o, fydd llun. Ond pan da chi wedi gweld i safon o, da chi'n meddwl am ba mor hyd bydd o fanna? Wel, jyst meddwl efo chwaraewyr, dim diffyg parch i neb yma'n un, cofia. Ond mae'n dweud, efo chwaraewyr gwella i gwmpas yn ymarfer wedyn y gema, geith y talent yna jyst i'r potential na i dynnu allan ono fo. Mae angen y challenge nesa. Redmond. Di Redmond ddim wedi bod mor amlwg na dyn. Mae'n gyfle nawr iddo fo. Sereni o lea, mae wedi rhoi pwysau ar y capten i ildio tafliad. A mae na fris wrth gwrs bod na fris. Mariet. Nôl at Redmond. Redmond mewn ac McManus. Hanner cyfle mae o eisiau bob tro. Allan gan Egroff. Hansen yn mynd amdani ef Astles ac oedd Hansen yn y gyntaf. A mae Astles yn tynnu griso, a be di Astles ddim yn gwybod o bod y dyfarnwr tu ôl ac yn gweld hynny'n digwydd. Ac os niad rhyddhau y bêl yn sydyn, mae hwn wedi cael carden felen. Ie, ti wedi bod sôn i fi bach am Redmond yn y munudau dweitha yna rwan, a mae o'n i 30, Routledge yn i 30. A di rhai o chwaraewyr y Seintiau Newydd, ella di mynd dros y flynyddoedd gorau yna o'i gyrfa.
So dyn nhw'n mynd i fod i da eto mor hyn. A peth ydy reisio dan nhw heblaw am Ben Clark yn gwrthio drwad i fod yn well na nhw na di. Ac wrth gwrs mae McManus yn eithriad wrth ni gael golwg arall ar Crystal Ignason. Ond mae McManus yn eithriad, ond Seintiau ddim di prynu chwaraewr sydd di... Danny Davies mae'n debyg yn un, ond maen nhw wedi gadael i chwaraewyr fynd ac da chi'n amau bod y dyfnder ddim cweith be oedd o. Dwi yn teimlo fel yna. Dydyn nhw ddim di gwella i dyfnder. Y garfan sydd ganddyn nhw ers blynyddoedd rwan. Mae mor anodd. Un, cael y meddiant, dau, dal at y meddiant. A tri, pan mae'r meddiant ganddyn nhw, i greu rhywbeth. Ia, anaml iawn, da ni'n gweld y Seintiau, just methu cael y 3-4 pas yna de. Mae bob dim yn torri lawr ar yr ail bas. A mae lot o hynna lawr i'r pwysau. Mae Vikingur yn ei rhoi nhw o dan. Sbia, mae nhw just yn gwthio'r chwarae, holl ffordd. No te, Williams. Mae McLagan ag Ethroth. Mae wedi chwarae'n dda. A mae wedi bod yn hollol hapus chwarae fe dau am ddiffynwyr yn y cefn, yndo? Ie, neb i ddau. Ie, da ni'n di sôn amdano rhyw lawer. Mae nhw jyst i bod... mynd o gwmpas i gwaith nhw. A maen nhw wedi... Ti'n deud yna, ti wedi gwylio'r gem fel fi o TJ, a maen nhw wedi chwarae fo... A mae'r ymosodwyr wedi dod yn hawdd iddyn nhw yn y marni. Maen nhw wedi sefyll o'i blaen nhw pan mae'r bel fel hyn. Maen nhw wedi sefyll wrthi ochr nhw. Just am ddiffyn nhw'r dad y Malcs. Mae Ecrodd yn chwarae fe slipars a McLagan efo sigar. Mae wedi bod mor hawdd a hynna iddyn nhw chwarae. Ond dyna ba tîmiau gorau uwch Nghynghrair yn gwneud yn Lloegr rwan. Maen nhw'n hollol hapus chwarae fe dau am ddiffynwyr. Mae gen nhw'n golwr tôl yn nhw, cofio. Felly mae yna un arall yn gwarchod. Mae Guardiola yn neud o'n aml efo Man City. Mae osio gymaint o chwaraewyr yn ymosodol a opsiynau gwahanol i'r dyn ar y bel. Felly cerwch chi chwarae ogia. Ond wedyn mae rhaid chi fod digon hyderus a mae rhaid i chwaraewyr na digon ffyddlon o'i gilydd, dwi'n meddwl. Ac yn trystio i gilydd i medru wneud hynny a bod nhw'n digon da. McLagan a Williams. Daniels. Cyfle i wneud i farc efo'i dîm newydd. McManus. Ceisio bod yn glyfer, ond dim dyna'r amser i fod yn glyfer os na ydych chi'n mynd i fod yn gywir. Wel, amser mae blwyddyn dwytha oedd hwnna'r dan doedd, ac wnaeth o ddod eto i'm cwestiwn. Mae'n jyst mynd trwy'r i'w rediad bach ar y funud, lle mae'n eitha sych o flaen y gol. Ond ti'n cael un gol, mae'r gols yn mynd y fwy. Dwi'n deud hynna'n aml. Ie, a beth sy'n wir am hwn? Do, fe sgoriodd y 31 o goliau mewn 39 o gemau. Ond ydych chi, da ni atgoffa'n hynny. Dim ond treian o'r heines wedi dod ers y dolyg bron i 8 mis. Mae'r ffynon di sychu chydig bach o safbwynt McManus. Leo Smith. Fyny eto at McManus. Williams. Ond na i ddeud rwan fod i'r siawn sgora gen y Cyngres Newydd o gael nhw'n ôl i fewn i'r gem a os oes da obaith. Mae Ecroth i lawr ar ôl gwrthgyferbyniad na ac Cram. I fyny. Dim ond eich atgoffa chi. Dydd Iau, mae gemer gymanwlad yn cychwyn yn Birmingham a fydd yna uchaf pwyntiau nosweithiol ar S4C. Cymru yn y gemau am y tro cynta erioed a 10 o gloch bob un noson. Rhywbeth i edrych ymlaen yn arw tuag ato fo. Cyfle'r gadio! Arbediad anhygol o ergyd McManus. Fasa McManus yn wedi gallu gwneud llawer iawn mwy. O fe ath y golwr rhyngwladol lawr mor sydyn. Efo gymaint o gyrff rhwng fo a'r gol, de, o'n i fod yna wiriad o rwla. Mae McManus yn neud beth fedri ddo. Mae'r foli, mae'n reid un ar ei ochr, jyst cael ei benglin dros fi. Wedyn mae'n eisiau mae'n bwyr toli. Tan o'r gol, mae'n fod i fewn. Na, rhyw ffordd neu gilydd. Rhwng cyrff, mae'r golwr di gweld y bel yn dod efo'r pwer yna a di taflu hynna di wneud yr arbediad. A dyna'r pwynt ynde, hynny yw, tas na'n cyrff o'i flaen, o fysa chi'n gallu dweud oedd i sydd ato fo, ond yn ei gymaint rhyngddo ar bel. Dyna pam oedd hi'n arbediad mor dda, de. Gan y golwr, sa fi di, unwaith ti'n neud y cysylltiad mor berffaith, mae'n gol i fod. Redmond, Smith, y math o ddigwyddiad sy'n gallu tanio tîm Daniels, Sal, o mae'n canfod Smith.
A dwi'm yn cofio McManus yn cael ergyd arall ar y nod yn y gêm. Ac oedd un peniad, ond daeth hi'n taro'r nod. Brobl. Marriott nawr te. Gwaith da gyda fo. Marriott. Gath am gafel arni ar ei bron cyrraedd Williams. A da chi'n gweld, da chi'n gwybod, efo 6 munud i fynd, mae'r Seintiau yn mynd i daflu popeth at Vikingur nawr. A'r Seintiau yn erbyn y llychlynwyr. Williams oedd yn camsefyll. Mae wedi cael cardi melyn, diolch eisiau cwyno fan hyn, de. Na di. O, mae'n bwysau ar hwn, does. Un cwestiwn? O safbwynt Cymru, mae yna gymlethdod efo'r ystadegau, ond os petai y Seintiau dim ond yn ennill y gêm, sa hynny yn gymorth i bêl-droed yng Nghymru o safbwynt sicrhau mwy o lefydd, a dyna'r nod, mwy o lefydd. Mae wedi colli un lle yn Ewrop, maen nhw angen i ennill yn ôl. A sut ydych chi'n gwneud i wella ar beth ganddyn nhw'n barod ennill gemau? Ia, diolch i ddeud mae o yn ôl eleni, de, ond am tymor nesaf, da ni'n sôn am, de. Ti'n gwybod, dyna ydy'r peth efo'r Seintiau Newydd. Nhw di Pencampwyr ni, di curo'r Nghynghrair dros 20 pwynt o bwyntiau. Da ni'n edrych iddyn nhw i greu safona. Da ni'n edrych iddyn nhw i fod yn y tîm cyntaf, ella i gyrraedd y grŵp mynwaith yn Ewrop. Marriott, sy'n bod yn amlwg yn y 2-3 munud dwytha. Nôl at Brobl. Brobl yn chwilio am y cyfle i gael y bêl mewn at Williams. Os na clefar ydy'r amddiffynwyr ta. Maen nhw jyst sefyll yn stond yn ei tir, yn dod ar draws, edrych a jyst i llwybr o, jyst i neud siŵr dim yn cael y rhediad a'r peniad perffaith. Mae'n jyst sefyll, gwanden, ti'n penio wrth fi yn pwsiad chdi, yn gwrthio chdi ar un amser. Ie, ti'n iawn, Malks. Dim trosedd o gwbl. Jyst y cysylltiad bach na sy'n golygu bod Williams ddim yn gallu cael peniad efo unrhyw nerth tuag at y gol. Nid yma tro cyntaf. Pas y golwr yn canfod dyn. Mae hynny wedi bod yn wahaniaeth yn y gêm yma. Magnusson y capten. Ac at Andrasen. Nôl at Magnusson. Da iawn McManus. Brathu ar ei sodle fo. Ac yn ennill y meddiant Brobl. Sydd wedi bod yn well yn y chwarter awr diwetha na mae wedi bod gydol gweddill y gêm. Ecroth. O, Pasg. A mae rhaid nhw ail ffurfio nath Pasg yn dda fanna i fod yn deg, i ennill y sefyllfa yn ôl. Redmond. Marriott. Daniels. Mae hwnna'n sal gan Marriott. Un arall yn ei 30au. Fod i'r capten cofio. Fe ti'n edrych ar chwaraewyr. Oce, da ni'n gwybod maen nhw well na hyn. Ond dwi'n dal i ddisgwyl mwy gan tîm y dyn yma. Diolch yn hapus, diolch yn fodlon. Ac... I dacdeg yma well heno. Dwi'n meddwl oedd y penderfyniadau chwaraewyr yn y tîm yn gywir heno. Oedd y siap. Oedd yna rhyw steil i ddechrau dwi'n 10 munud cyntaf yna. Ond wedyn... Mi ddydych chi wrthos diwetha bod nad oedd Vikingur yn dîm mor dda hynny, mae'r Seintiau oedd i gyd nhw edrych yn dda. Ydych chi'n teimlo bod nhw'n well tîm pan ydych chi wedi ystyried i pethau yn dod as y ddau gymal? Ynddo, ddwy gem on. Dyn nhw'n dîm ofnadwy o sal? Na, di ta, na. Mae gen nhw chwaraewyr pwysig yn y safleoedd pwysig sy'n medru troi gem, ac da ni'n gwybod pwy hwnnw oddi wrth y cae rwan. Ond mae lleill yn gweithio fel uned hefyd, draws y ganol cae yn yr amddiffyn. Ecroth yn ei ffenio yn glir. Ti'n gwybod, ti'n gweld, ti'n teimlo y cyfrifoldeb maen nhw'n gyd gymryd gan y reolwr cyn y gêm. Na, mae yna siap da, hynny yw disgybledig. Mae'r capten, Magnusson, yn personoli hynny. Y bêl gan McLagan, yr Americanwr. Sori, Nick, na i ddeud, a ella nes i ddiffyg parch gormod iddyn nhw, wrth ddeud be nes i sos dwytha, maen nhw wedi creu'r graff yna fi, eto heno, faint o proffesiynol mae'r perfformiad wedi bod ganddynt. Y bachgen sy'n gadael ydy Adniarson. A'r bachgen sydd ymlaen i lefod i David Atleson. A mae o'n amddiffynwr.
Ac yn ôl yn ei ail gyfnod efo Vikingur. Ac dyn di cael ei anfon mlaen i wneud yn siŵr bod nhw'n glynu at beth sydd ganddyn nhw. Ac mae'r enillwyr yn mynd i chwarae. Wel, dwi heb glywed os hyd yn oed os di'r ail gymal di cael ei chwarae, ond nhw'n chwarae lech posnans ni tebiad. Mae nhw ar y blaen o 5 gol i ddim o'r cymal cyntaf. A mae Hudson yn cael ei baratoi, a falle bod hynny'n arwydd o be ydy i ffitrwydd o. Bod o'n cael 3 munud, ond diolch am ddiffyn, Malcolm, na di? Wel na, dydy o ddim, ac os oedd yn mynd i wneud hyn fel blaenwr, taflu fan i 5 munud yn ôl. Wel, ni sôn am y posibiliad, ynddo? Do, mi nathon ni, ond dwi'n gweld pwynt mawr i wneud o rwan, os na mewn jyst fel, os na ni fynd i ennill y gêm, a i cael jyst 1 gol. Ie. Cross eto ni lledu allan. Siŵr oedd i feddylfryd o'n wahanol i 5 munud yn ôl i be oedd o rwan. A mae Vikingur yn neud be da ni fel arfer yn gweld y Seintiau ni'n neud. Cadw'r meddiant, lladd y munudau, lladd unrhyw obaith sydd gan y gwrthwynebwyr. Yn rhyfeddol, mae'r llif oleadau ymlaen. Mae rai bod nhw drydan i wastraffu yma. Felly'n dychmygu bod angen hwnna 3 munud rhwng y Seintiau Newydd a gadael Ewrop am y tymor yma. A ddim llawer o drydan di cael ei greu ar y cae. Ganddynt, mae gennau om. A mae Hudson ymlaen am Sislevic. A di symud i ganol o'r amddiffyn mae, ia? Do. Hynny yw, 3 yn y cefn, gwythio Mariet ymlaen, ond maen nhw'n 4 mewn gwirionedd, yn dydyn? Mae'n ei hwyr i wneud hynny y bynnag. To, wedi fynd fel sydd i chwarae fo 3 yn y cefn, wedyn fe gynnwch chi'r bocs dan ganol cae, a wedyn... Y meddiant sy'n cael ei golli pam, unwaith eto, o gic gan Connor Roberts. Daniels. Redmond. Gymaint o grysau coch a di yn ôl. Brobl. A mi fydd Gunnarsson yn hollol hapus gael y cyfle i gymryd y bêl i ben arall y cae. A mae yna sawl opsiwn gan gynnwys yr eilydd Júric. Fyny allan â hi gan Pasg. Ecroth. Gudjónsson. Andrasson. Mae'n ymwynhau cadw'r meddiant yma. Pwysfedigaeth lwyr i Pencampwyr uwch Gyngreir Cymru. OTJ ddeud rhywbeth yn ystod yr egwyl na Nick, nath o ddeud. Ti'n angen lot o lwc, nath o ddeud. Ond, nath o ddeud wedyn, dros y blynyddoedd y chwaraewyr ella'r pŵl, y niferoedd gynnon ni o chwaraewyr i ddewis o, ella bod ni ddim digon da. Wel, dwi'n glad i ia ddim yn wlad enfawr chweith i ddewis. Mae gyda'i maen nhw wedi rei ni yn ei lle dros y 2 gymal yma'n un. Mae gyda'i fet sy'n mynnu galw'r lle am wlad yr iar. Ond bydd na ddim clochtar am y canlyniad yma gan y Seintiau Newydd. Astles nôl at Roberts. Ond gwir amdani, Malcolm, gadwch ni fod yn hollol onest. Mae hyn wedi bod yn siomedig dros 2 gymal. Go iawn. A dda ni'n meddwl, ar ôl tymor dwytha yn Ewrop, os y Seintiau Newydd wedi codi y safona, wedi mynd cam ymellach flwyddyn on, wedi dysgu. A maen nhw'n waith na tymor dwytha. O'n i'n mynd disgo hynny. A dyda ddim yn rhaid proffil gwych i ni i symud ymlaen efo. Mae rhaid wneud y well na hyn. Ar lefel Ewropeaidd mae'r neges yn un drist, ond o safbwynt golwg y tîm, does na ddim golwg bod o'n dîms wedi cael ei gryfhau. A mae yna wthiad bach gan Daniels ar ymyl
y cwrt, ac os na bydd y chwiban ola yn cael ei chwythu nawr. Bydd hi'n cael ei chwythu pan fydd y bel yn yr awyr, a mae Anthony Limbrick yn gwybod. Dyn nhw ddim wedi edrych na dyn fel dod nôl mewn i'r gêm yn lle y dyn yma. Na, perfformiad cyflawn gan y gwrthwynebwyr yn y gêm hon ar ôl curo. Os ti'n licio y rownd yn y gêm y sysditha. A dyna ni. Ac mae'r gŵr o Awstralia yn ysgwyd llaw yn foneddigedd efo Arnar Gunnlaugson. Ond oedd na'n golwg dod yn ôl mewn gwirionedd, y ddwy gic o'r smotyn o'r cymal cynta. Oedd yn gwahanu'r ddau dîm ar ddechrau'r gêm, yn ei gwahanu nhw ar ddiwedd y ddau gymal. Ac unwaith eto, mae'r seintiau allan o Ewrop, a dwi'n meddwl bod hi'n deg deud, maen nhw allan o Ewrop yn gynt nag oedd pobl wedi ddarogan, nag oedd pobl wedi obeithio. Y sgôr derfynol, y Seintiau Newydd dim, Víkingur Reykjavik dim. Yr ymwelwyr yn ennill dros y ddau gymal o 2 i 0, draw â ni at Sioned. Anthony, tonight was always going to be tough. Just how disappointed are you with this result? Yeah, disappointed with the result, but look, in terms of the players giving everything, we were brave tonight. We played 2 up front. We had periods where we got into good positions in the game, but probably just didn't work the keeper enough. So I think we're playing against a very good side. We've got to admit that that side is better than us, do you know what I mean? And that's where we're at the moment. But I'm proud of the players and what they gave and what they implemented over these 2 games. And I thought we were a little bit unlucky at times, but we just didn't quite have enough to win the tie. And I think the better team won. There seemed to be, Anthony, just an overall lack of spark in your team tonight. Is that fair to say? No, I wouldn't agree with that. No, I don't think so. I think we failed to create enough good quality chances, I would say that. But I think in terms of the work rate and the effort, trying to get that spark and really try and have a go at the game, we played a diamond tonight with 2 up top and a number 10, and I think that's brave against this opposition. So, yeah, I wouldn't say there wasn't a spark. I think we were trying to get that spark. But unfortunately tonight we just weren't able to create enough, and an early goal would have changed that. You know, just the 1 goal in Europe, does that worry you going into the new season? Yeah, well, I mean, it was interesting because I've been hearing that that's been talked about before, but when you look at last season, we had less possession in all the European games than what we've had this year in the 2 games against Linfield and the 2 games against the opposition today. So we actually had less possession, had less chances than we've had. However, we haven't probably been as clinical as what we were last season. But look, we'll go back to it, we'll look at it, we'll look to get back to the league and go again this season. What have you learned from this European campaign going into the Cymru Premier season, Anthony? Yeah, I think, look, it's fine margins, isn't it? We're a minute away from drawing 0-0 away against Linfield, where everyone would have been talking about a fantastic defensive performance. We conceded a late goal there and then obviously lost out in extra time. So we know that we need to get better. We need to improve, and we've said that. We need to add more players, improve the starting lineup to be able to compete at this level, because I think they're a good side today and they showed that. Anthony, appreciate your time. Thank you. Diolch. Cheers. Ie, diolch i Antur Limbrick a Sioned Dafydd. Ac a jyst dechrau ar y pwynt yna, mae'n hawdd iawn beirniadu, a falle bod nhw'n heiddi cael beirniadaeth, ond mi o'n nhw fewn eiliadau i ennill yn Linfield a Gogledd Iwerddon. Yw hwnna'n bwynt teg yn Antur Limbrick? O, mae'n bwynt teg, ond y gwirionedd ydy, mi nathon nhw ildio. Ond y fine margins, da ni'n clywed amdan hynna yn aml iawn yn y byd chwaraeon, ond mor agos. Ac os na fysa nhw wedi ildio'r gol yna, fysa nhw'n sicr wedyn wedi mynd yn bellach yn Ewrop. Felly, siom enfawr, ond yn naturiol, drwy golli a drwy gael ei cnocio allan ar y lefel yma, yn y rownd yma, mae rhaid i'r feirniadaeth ddod allan. Oedd angen goli, oedd angen creu, ond ni'n mynd i weld cyfleoedd. Y tîm o Wlad yr Ia, Angus yn gynta, a'r gwir plaen yw, nhw oedd yn creu rhan fwyaf heno. Ie, nath y Seintiau ddechrau'n dda, a mi nath nhw orffen y dda. Nath nhw greu ambell i gyfle fel yna rhyw 5 munud ar 20 ymweddill ar y cloc. Ond o'ch di wastad yn teimlo bod gan hein, nid un ger, cwpl o gers i symud ymlaen yn y gêm. Ond maen nhw wedi dod i fewn i'r gêm, oddi cartra, oedden nhw'n gwybod reit, cadw'n dyn y cefn, gobeithio am rhyw hanner cyfle, nath nhw'n neud be oedden nhw angen i neud. Dwi'n meddwl y siom gan y Seintiau Newydd ydy'r ffaith bod nhw just wedi methu rhoi troed ar y sbardun chydig bach mwy yn y munudau pwysig yn y gêm. Ac just o ran Angus, pawb wedi bod yn canmol brolio fe, yw e'n mynd i fod yn seren fel mae Malcolm yn meddwl? Wel, mae'n chwaraewr da, bendant. Mae wedi gwneud digon i symud i glwb mawr yn Rosenborg, a wedyn y nod iddo fod i gwneud yn dda'n fanna symud ymhellach. Yn amlwg mae'n chwaraewr talentog, a fydden ni'n cadw llygad barcud arno fo, dwi'n siŵr, pwy yw'r pa mor uchel allith o gyrraedd.
Mae'n dweud llawer bod na eilydd wedi cael 3 cyfle hefyd. Hansen yn dod ymlaen, mae hwnna'n crynhoi pethau falle. Wel, dwi'n meddwl fod o, ond mae o hefyd yn dangos bod y Seintiau yn mynd amdani. A drwy wneud hynna, mae yna fylchoedd yn mynd i ddod, a fydd Hansen yn siomedig nad ydi o wedi sgorio yn y gêm. Di sgorio gymaint tymor dwytha yn y Gyngreir, ond ni'n gweld jyst camgymeriadau bach fel yma. Mae'r Seintiau, bod nhw wedi ennill y Gyngreir blwyddyn dwytha, mae yna gyfnod pwysig o'i blaen nhw, oherwydd oedden ni'n sôn tuag at diwedd y gêm, chwaraewyr chydig bach hŷn, hwn yn cyfle da hefyd. Chwaraewyr hŷn, oes, a wedyn, ond chwaraewyr pwysig yn gadael fel Harrison yn gol, felly fydd hi'n ddifyr gweld sydd siap fydd arnyn nhw tymor yma. Cyn i cyfleoedd nhw nawr, cyfleoedd yn Bryn, Sislovic yn cael un McManus hefyd, ond maen nhw wedi colli ymwysodwyr. Byddai'n rhyfedd gael nhw'n cryfhau nawr. Chi'n meddwl pam na gyn nhw wedi cryfhau cyn Ewrop. 1 gol yn Ewrop. Maen nhw wedi sgorio yn erbyn Linfield. Mae'n rhaid bod hwnna'n siomedig. Yndi, siomedig dros ben. Mae gen nhw dal chwaraewyr talentog a mi nawn nhw sgorio yn y Gyngreir. Mi fydden nhw'n nhw fydd y cyffel a blaen yn mynd i fewn i'r Gyngreir sicr. Da ni'n gweld hon 10 munud ar y cloc, os mae McManus yn sgorio honna, so ond i gallu tharo hi dim gwell. Wel, mae yna gyffro tuag at diwedd y gêm, ond fine margins. Just ar y diwedd, Pencampwyr Cymru wedi colli yn erbyn Pencampwyr Gwlad yr Ia. Dyna ni fod yn siomedig dy hynny na'r teimlad ar hyn o bryd, ty beth? Ie, siomedig, colli unrhyw gêm. Ond yn amlwg, mi oedden nhw'n well. Mantin Limbrick yn sylwi i bod nhw'n well. Ac yn anffodus, os na bod yr newydd yn gwneud rhywbeth hanesyddol nos Iau, mae'n edrych yn debygol fod clybau Cymru i gyd allan, a mae'n siom enfawr. Ydy, dadlu ddwrnod arall yw i, ond eto, haf siomedig arall, mae'n ymddangos fel hynny. Yndi, ond mae'n dod mewn cyfnodau, weithiau da ni'n sbio ac yn meddwl, hei, da ni'n gwella, look, ydy'r bel yn syrthio pam da chi isio, nath i ddim blwyddyn yma. Dyna ni, Owain, diolch yn fawr iawn am y cwmni heno. Braf cael cwmni, Owain, a braf iawn cael eich cwmni chi. Y canlyniad ddim yn braf ers Seintiau Newydd, nac i'wch Gyngres Cymru, JD. Gwlad yr Ia, a gwlad y nawdd i'r Seintiau Newydd. Wel, ni chi cyn fyr, nos da i chi, tara.